ka cï cak, ciɛk adem ke thoŋ rɔt, ku ciɛk tik në lämda dem, nyin ke kɔc de pïïr de raan. Lorku kënë kääc de piɔ̈u, lorku kënë piɔ̈n lɔ yum, dorku wun ku wä ku jɔŋdït la jik athɛɛr. Ye guɔ piɔ̈th buk yïn ya nyic, wɔ cï mɔ̈r de dhël de yic, yen wɔ riɛl buk rɛc ya tiaam, buk ya tɔ̈ në ɣɛɛr de yic. Lorku kënë kääc de piɔ̈u, lorku kënë piɔ̈n lɔ yum, dorku wun ku wä ku jɔŋdït la jik athɛɛr. Kɛm ku röt du läŋdɛn tɛ̈ɛ̈n në nhiëër ku door ku thiëëi ku riëëu, gäm adöt buk yïn ya nyic, ket ku dït në piɔ̈n lɔ yum. Lorku kënë kääc de piɔ̈u, lorku kënë piɔ̈n lɔ yum, dorku wun ku wä ku jɔŋdït la jik athɛɛr. Dac ke rin we juɔc tɔ̈ piny, dac ke bɛ̈n ku pɛ̈l ke jak, Bɛ̈nydɛn dït ë wek cɔl bä ya luɔk cï dɛɛu ke nhiëër. Lorku kënë kääc de piɔ̈u, lorku kënë piɔ̈n lɔ yum, dorku wun ku wä ku jɔŋdït la jik athɛɛr. Lorku tɔŋ në piɔ̈n lɔ yum, nyaai riɔ̈ɔ̈c në piɔ̈u bä yic, päl wärɛc de piny ë nɔm, go ya cieŋ wei yïn athɛɛr. Lorku kënë kääc de piɔ̈u, lorku kënë piɔ̈n lɔ yum, dorku wun ku wä ku jɔŋdït la jik athɛɛr. Wɔ tɔ̈ në ye kööl në Gulu. Ku bï wɔ Gulu, ë jäl tënë Paul Ateny Akuei, yen yen jäl. Yen jäl në thaŋ rac arëët. Thaŋ yen ë bei kɔc. Yïn ciɛɛc Nhialic ye wɔ piŋ në luɔt, ye wɔ lor de ciɛŋ de wei. Yïn ya lom ë lëŋ de pan nhial, buk rëër wɔ yïn athɛɛr Kërtho. Bɛ̈ny Yecu cä wɔ bil nhiëër de Bɛ̈ny. Yen wɔ kë cuk ye lëu, ku yen wɔ meet de gam wɔ ye piɔ̈u, dak duk wɔ pɛ̈l gamda, Wäda thai wɔ gam, ye wɔ lor wɔ kuc piɔ̈u kuɛi, wɔ cïn piɔ̈ɔ̈th adöt, jɔŋ la jik abï rëër ke wɔ, ku Kërtho mɛn nɔn cï Yecu guum abï week wɔ luääk bei. Kän ë piɔ̈ɔ̈th ku cïn duwä kony wɔɔk në kööl bä tueŋ. Wɔ cïn raan lëu kueer de läŋ de wei. Wɔ cïn raan bï wëi ke luɔi ëtök ke rɛ̈ɛ̈r ë piny nɔm. Jɔk athiëëi wɔ piny bï wɔ lööm. Ye wɔ thiɔ̈ɔ̈ŋ në dɔ̈ɔ̈r ku nhiëër. Ye wɔ thiëëi buk ya wany de piny nɔm. Ka cï piɔ̈u Nhialic töŋ ye col në cäk ku bï röör në cäk, duö wɔ cäk cath cï mɛ̈l cï mär. Riɛɛr atɔ̈ në ye cïn yen wun, ku Wä Nhialic kok wɔ kathɛɛr. Dhuk ciëën arac kënë wɔɔk, ku löŋ acï gɔ̈ɔ̈r në wɔɔk. Abï ŋuɛ̈ɛ̈n a raan kën bɛ̈n në ciɛŋde. Duku ye lëu, ku dhuku röt cïn ë wut ke Bɛ̈ny yök lɔ̈ŋ të cïn wɔ caal në ciɛŋde. Kööl bï bɛ̈n abï buɔɔk cïn ŋɛk ke mɛnhë, agut kë cä dhiëëth acï rɔt bï thiaak ke yï ŋïm röt. Aye ŋɛk ke gäm de ye tök, aköl acï thiɔ̈k. Wɔ ye rɛɛc ke lëu amääth, athöl wän ë tiɛɛt wɔ dhiɛt tïŋ abɔ̈ ke rɛɛc wän ciëëc ë ye ɣɔn adhiac ke ye. Wuur tɔ̈ nhial ye cɔl bï rëër të kuɔm, ku bï rëër ke ciŋ wɔ yiic agut bä rɔt juëër. Yökë cɔl në wɔ piɔ̈u rɛɛc bï bɛ̈n acuk bï lëu, acuk bï lëu yen ke dögel de wëi ke raan. Wɔ bï ɣɛɛl ayök, yökë cɔl cï bɛ̈n cïn wɔ cɔl du ye bɛ̈ɛ̈r riëëc. Wɔ bï rëër wɔ yen athɛɛr wëlku wɔ piɔ̈ɔ̈th në cök. Cïtën abï cɔt mɛny në Wä Nhialic, yökë naŋ gäm, yökë naŋ nhiëër de Wä ɣɔn looi ë kuat arɛɛc ku thiɛɛc ke kuɔm de raan. Tiɛŋkë nhiëër. jap cï wäthii, cïn wɔ wɛ̈ɛ̈r wën ë tiɔm nɔm. Yöku na gäm në wapiɔ̈ɔ̈th, cieŋ ke jɔŋ rac aye löŋ alɔŋ në wɔ ka kɔɔr bï cin tiɔ̈ɔ̈ŋ. Läŋku Wä Nhialic mɛn nyin raan Yecu në piɔ̈u jalic bï wɔ lööm. Yöku guiir tëde duɔ̈n ë piɔ̈u ya dak, piny abï lum në wei akölen bɛ̈n duɔ̈n röt ca dak. Yöku röt piööc agut bä rɔt tiɔ̈ɔ̈ŋ në tök yen abïn luäk lööm. Wek cak leec we mïth cï guiir en, we mïth cï dhiɛl man tɔ̈ we cï Ye ŋa bï wël ku lueel, ye ŋa bï piɔ̈ndu looi? Raan bï miëthdu thïïm në wɔk wädhie. Na cuk wɔ piɔ̈ɔ̈th bï looi apiɛth, ke ka cuk bï lëu, ka cuk bï lëu cäŋ la jëk. Pïïr cï thiaan në kɔc dit piɔ̈ɔ̈th. Ɛn ŋääth de lëk mathiëëi të cak ɛn yök, ɛn ŋääth de lëŋ de piny nɔm, adaai në wɔɔk, akïn nɔm määr në luɔide. Ɣɔn cïn bɛ̈n ku nyuɔ̈th wɔ kueer, ku yïn wɔ ŋic de gam. Nhiëër cïn wɔ wäär. Piööc wɔɔk liep wɔ nyin, thai wɔɔk wɔ ke jëmär, thai wɔɔk buk ya mïth kuɔn ke ɣɛɛr. Ɛn ŋääth de lëk mathiëëi të cak ɛn yök, ɛn ŋääth de lëŋ de piny nɔm, adaai në wɔɔk, akïn nɔm määr në luɔide. Ɣɔn cïn bɛ̈n ku nyuɔ̈th wɔ kueer, ku yïn wɔ ŋic de gam. Nhiëër cïn wɔ wäär aye wɔ riɛɛr. Ka cï piɔ̈u ku päl wɔ ka wɛ̈ɛc bä bɛ̈n. Päl wɔ ka wɛ̈ɛc ke kuanda ku luŋ wɔ buk ya kuandu. Thiëi wɔ buk wɛ̈ɛ̈tdu lueel, ciɛŋ wɔ bï wɛ̈ɛ̈tdu thiëi piny nɔm. Ɛn ŋääth de lëk mathiëëi të cak ɛn yök, ɛn ŋääth de lëŋ de piny nɔm, adaai në wɔɔk, akïn nɔm määr në luɔide. Ɣɔn cïn bɛ̈n ku nyuɔ̈th wɔ kueer, ku yïn wɔ ŋic de gam. Nhiëër cïn wɔ wäär aye wɔ riɛɛr. Ku ke piɔ̈ɔ̈th ya dak, akïn wɔ wan cï thöŋ, akïn wɔ wan abac. Wɔ ye pïïr në riɛl de wun, wɔ cï thiöŋ në jɔŋ la jik, ku gël wɔ kuny në dhöl kërɛɛc aköl ke thöŋ. Ɛn ŋääth de lëk mathiëëi të cak ɛn yök, ɛn ŋääth de lëŋ de piny nɔm, adaai në wɔɔk, akïn nɔm määr në luɔide. Ɣɔn cïn bɛ̈n ku nyuɔ̈th wɔ kueer, ku yïn wɔ ŋic de gam. Nhiëër cïn wɔ wäär aye wɔ riɛɛr. Tiɛŋ ke nhiëër de Nhialic, cieŋ wɔ nhiaar ɣɔn ciɛk en wɔ, ku ber wɔ tuɔ̈c kuan töŋde. Wëi kuɔ aake cï thöŋ na dem, ku ka cï pïïr në Yecu Bɛ̈ny. Aleluya, aleluya, mɛnhdiɛ̈n de wëi. Ɛn ŋääth de lëk mathiëëi të cak ɛn yök, ɛn ŋääth de luɛŋ de piny nɔm, adaai në wɔɔk, akïn nɔm määr në luɔide. Ɣɔn cïn bɛ̈n ku nyuɔ̈th wɔ kueer, ku yïn wɔ ŋic de gam. Nhiëër cïn wɔ wäär aye wɔ riɛɛr. Raan naŋ yith ke piŋ de piɔ̈u ë röt ke raan cieŋ piny athiɛɛi ye wok tïŋ ɣɛɛr acie wok lieu, riɛŋ ë wek ke piŋ. Ke bï bɛ̈n acï tɔ̈ kööl ke nɔ̈k alek piny nɔm bä cïn raan gam ë yen ke caŋda. Ee buk gam ku buk Nhialic wɔ piɔ̈ɔ̈th gam rëër agut bɛ̈n de Bɛ̈ny. Piŋku wë röör raan, bɛ̈ɛ̈r rɔt caar yen ë bɔ̈ yööc në cin ku yïn. abï jäl de cin. Ee yic, ye la jël gam de dhöl na cin, ku piny nɔm acïn ke bän acïn muk. Baibol ë dol ë gal ë wɔ bï cök ë bel. Wɔ cuëër ka ke piny nɔm ka cie kut, ku jɔl ke tɔŋ ke yï mit piɔ̈u ë ke. Acie kut aye lɔ ke lɔ, agut ba ke wan ke yïn nhiam. Nhialic anhiaar raan bï cïn ye yic ku bï pïïr në yen, piŋku wël röör raan, bɛ̈ɛ̈r rɔt caar yïn ë bɔ̈ yööc në cin, ku yïn abï jäl në cin. Ee yic, yic la jëk en bï dhöŋ na cin, ku piny nɔm acïn ke bän acïn muk. Yöökku Nhialic lɔ̈ŋ ke wɔ yen gäm ciëën, gäm ciëën, cï ka ke piny nɔm bï Nhialic miɔɔc wɔ. Na bɔ̈ kööl cï Nhialic wek ku mɛ̈ɛ̈r. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, thiëëc de Nhialic ë pïïr, yen wɔ kɔɔr buk luɔi akɔɔr ku buk gɔ̈ɔ̈c. Ku na kɔɔr ku buk luɔi buk gɔ̈ɔ̈c, ke yen kɔc rɛ̈ɛ̈r abac, yen karathi ka la wei, markë röt tëthiɔ̈k wek kɔc rɛ̈ɛ̈r karathi kiic bäkë, bäkë ke luɔi ke ke ɣɔn ke luɔi ke pol fiil ëbɛ̈n, unless kɔc wën tɔ̈ ke tɔ̈ töny cök kek abï döŋ piny. Ku raan rɛ̈ɛ̈r abac thakit yen akɔɔr ku can bï bɛ̈n. Ago na tïŋ yen de wal ke karathi ke yök ke rɛ̈ɛ̈r ke rëër ke thïn. Këdäŋ akɔɔr bï aa looi në yic thiɛɛr, ba yen markë röt wɔ gön ë luɔi. Ee yen rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔɔr buk gɔl ë luɔi, abuk gɔl ë luɔi, ke bï la cuɔt röt tëthiɔ̈k. Raan ëbɛ̈n ë bɔ̈ tënë, ë bɔ̈ bï tënë lɔn, ku buk gɔl luɔi tɔ̈ jiɛɛk, ku cï raan bï tem wei në gölde. Raan liu, raan liu, aguɔ ja deer, kɔc tɔ̈ bɛ̈n wɔ ke gɔl ë program da. Kööl bɛ̈n wɔ gɔl tënë, këriëëc ëbɛ̈n da ye gɔl në lɔ̈ŋ, abuk gɔl në lɔ̈ŋ, abuk yen abun, ke abï lɔ̈ŋ da liɛu thok. Rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen wɔ Mathiath cï du tɔ̈c thïn, luɔi, ka rɛ̈ɛ̈rë, ka cathë, ka piɛth ku wɔ piɔ̈ɔ̈th wɛl lɔ, ku gɔl lɔ tueŋ, de jam. Lɛ̈ŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic Abraɣam, Ithak, Jakop, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, alɛɛc ka dhuk yïn ye thaai cït kënë Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Guëër mïth ye man Nhialic de kɛ̈ɛ̈c ë piɔ̈u, cɔl wɔ yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ba wɔ wei jɔŋdït, ba wɔ päl kärɛc ku kek looi kedhie, ba wɔ yen athiɛɛi Nhialic de kɛ̈ɛ̈c ë piɔ̈u në ye lɔ̈ŋ yiic, në ye guëër yiic. Yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, wël buk kek piŋ ke ye wël cuɔ̈r ë piɔ̈u, wël ke cieŋ bï kek lueel në kɔc bï cath. Jɔl aa kɔc bï kek piŋ Nhialic de dɔ̈ɔ̈r në cieŋ, yïn Bɛ̈nydït, yen ka cɔl wɔ yïn. Buk ke ka ke buk ke döm në yïn. Wɔ cïn tëde Bɛ̈nydït, ee yïn ë tök yïn bï ciɛɛr. Yïn ka ye kɔc gɔl, ku yïn ka ye këriëëc ëbɛ̈n thök, yïn ka ye këriëëc ëbɛ̈n cɔp biäk. Yen cï jal guɔ̈p ka thiëcku, ku la diu, ku tɔ̈ diu, gɔ̈c ke yic, ku të cï thök ke, bï buk leec Nhialic në kɛ̈c kɔc cïn piɔ̈u rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cuk leec abun, wɛ̈t thiëëk de lɔ̈ŋ ca yen wɔɔk. Kë bïn wɔ la thïn man ke këde rou, ee këde bï wɔɔk ëtënë, ka ye raan ye ceŋ ke pïïr, cïn pïïr në piny nɔm, ka buk bïn wɔ la thïn. Raan bï lueel, Abel Aler Majäŋ Akuei, ka wɔ bï lɛ̈k këde tɔ̈ wɔɔk ye köölë. Thiëëc Nhialic pïïr. Aya lɛɛc wek kɔc panda, ku ke nhiëër de Nhialic, ku ke mɛn jöt ë Kërtho. Yen ke buk lueel manë. Ade cɔl Aler Majäŋ Akuei. Wek ca ke loor kɔc kɔn, wek kɔc ke panda de Greater Bor. Në duɔ̈ɔ̈r cï wɔ duɔ̈ɔ̈r piɔ̈ɔ̈th, Ku në bɛ̈n cï we bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk, në dhiënde piɔ̈nda yic, ku abï tɔ̈ wenë wɔɔk. Yïn Nhialic ë tɔ̈ kenë week. Ku kënë, yen ke nhiëër dït awai, yen ke yen nyuɔɔth. Ku atɔ̈ paan pei, paan de Uganda, paan Acholi. Ku keek aa bɛ̈n aya, ka wa luɔi ka dït ku ka piɛth arëët, cï man en keem akënë, ee MP baai kënë, yen ke yïn wɔɔk, we cuk leec arëët riɛn ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen we panda, we kɔc ke tɔ̈ Gulu tënë, kënë aŋiɛckë, ku raan ye kɔ̈k kaman, ka bï dhiac ke piŋ. Bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n në yeköölë, ku në kë loi kuc në yeköölë kënë piny nɔm, aya käŋ ke rou, ke ka piɛŋ baai. Ee këpiɛth, këpiɛth cït man ë thiik ë kɔc kuɔɔr nïïm. Ee kërac cït man raan cï jäl në piny nɔm ë kɔc kuɔɔr nïïm. Go kë tɔ̈ wɔɔk në yeköölë, wɔ kuɔɔr nïïm ëköölë, ayuku lööm ke ye kërac. Wuɔ̈ɔ̈da, ku ye wälënëda, ku ye babada, ku ye kuɛɛrda, Paul Ateny Akuei ë cieŋ baai ënë. Ë dac bɛ̈n bei tënë, ku cieŋ në Gulu tënë, na në ye raan de kɔɔr thii, ë cï thoŋ Acholi cï nyiic cï man ë mïth. Ë cäŋ kënë wɔɔk tënë ke Paul Ateny, acie cɔ̈tde, cïn Nhialic de cien ë cɔɔl, ye bï bɛ̈n. Na ye thaŋ wäär, të pɛɛi nïn 18, pɛɛi de dhetem ë ye run yic, ka cïn Nhialic de cï bï cɔɔl. Ku në ye kënë yic, kë paan bɛ̈i yuk ciëŋ, na yuk ciëŋ ke yuk lööm, kë raan de ke wɔ cieŋ në bɛ̈i kɔ̈k pei. Aguɔ̈p de raan, ku cï nyin jäl cï man cï wɔ ye tïŋ piny në America ku Australia ku piny nɔm ëbɛ̈n, na nɔŋ raan cï nyin jäl, ke ye la bɛ̈i. Ke cuk them, acan buk wälënëda, ku wuɔ̈ɔ̈da, ku kuɛɛrda, buk ku jɔt, ku laar paan Bor yen ë tɔ̈ lamde thïn. Ke yen acï ke group ke thaŋ ku lɔn, ayen bï ca cï lɔn lëu, cï akuma tɔ̈ baai tënë, ë bï jam, ku lueel yen, thaŋ ë lockdown ë looi de president. Na nɔŋ kë rɔt bɛ looi, bï raan bï jɔt, kënë ëbɛ̈n ke ye ganun, yen cï dhoŋ kɔ̈u. So, ke wei kɔc ke South Sudan, anyicku wei kɔc kuɔn aya ke jɔt. Lakin Paul acuk bï päl week ëman thiɔ̈ɔ̈ŋ, ë piny ka buk yiɛ̈n week, ben we ye tɔ̈u thïn. Ku na cï thaŋ cï bɛ bɛ̈n, ka bä jäl jɔt bä laar. Paul ca bï tɔ̈u wek kɔc tɔ̈ në Gulu tënë, ka bï lueel alë, Paul ë bï laar të cïn yen tɔ̈u thïn në Gulu tënë, ke bï tɔ̈u ë pɛɛi nïn 6, pɛɛi dhetem në ye run yic, ka cïn ë bï tɔ̈u. Kë cï rɔt jal looi në ye kënë cök ëtɛ̈ɛ̈n, ë thaŋ ɣɔn ë nɔŋ kë cɔl corona lockdown ë tɔ̈. Ku akuma baai tënë ë reec, acan bï kɔc bï kenïïm kuɔ̈ɔ̈t, ku kɔc kenïïm cie kuut, lɔ̈k de nïn ke diäk. Ë bï looi në lon koor arëët, ke cie lon dïït wën cuk jäl looi cï man cï wɔ Gulu ke cuk cɔɔl ëbɛ̈n. Ku Bor, ku America, ku Australia, kek aa këden bï looi pɛɛi nïn 6, pɛɛi dhetem në ye run yic, ë ke ɣän ke yiic. Man thiɔ̈kë, ke Ŋɔ̈r Ateny Akuei ë jäl bɛ̈n. Ŋɔ̈r Ateny Akuei atɔ̈ në America, ë jäl bɛ̈n Ŋɔ̈r lë bä rɔt jɔt. Ŋɔ̈r Ateny Akuei ke kënë. Fadhal. Yen ka tɔ̈ ke wëndït Ateny. Ku jamden, në dhiënhden ë dhïth abï jäl bɛ̈n. Ë bɛ̈n man thiɔ̈k yen ka jël wɔɔk cɔɔl ë kënë. Kënë ayuku jäl lueel wulë, yen ke dɛ̈ŋ de ka col, të nɔŋ wuɔ̈ɔ̈da, ku ye kuɛɛrda, ku ye wälënëda Ateny, Paul Ateny Akuei, yen ka jël ya dɛ̈ŋ de ka col kënë. Ka buk lɔ në wɛ̈ɛ̈ric, ke Paul Ateny Akuei, thura de yen ke kënë. Raan de, të buk lueel, ku lueel ku raan kɔ̈k cï ŋuɛ̈ɛ̈n ë määr. Ke jɔ lak ke tɔ̈ ë paan de kuɛɛr ë dhïth ë thïn, ayen kɔc nïïm dac ɣeer ke kor. Man yen Paul ë gon meer, ke ŋoot ke ye raan thiin ë run ke 7, en ke go nhiëm wën ke go en bɛ bɛ̈n, ë bɛ̈n ë nɔŋ en. Ku ke raan ŋoot wäär yic ke, man thiɔ̈k ke ke tɔ̈, ke ke rir. Paul Ateny Akuei, ë wën Akuei Ariik, paan ë cɔl Koc, paan ë cɔl Kääŋ, wun ë cɔl Ariŋ Kääŋ. yen ke të dhiëth Paul Ateny Akuei thïn. Paul Ateny Akuei, ayuku thɔ̈ɔ̈ŋ kënë dhiëth run ë 1933, man ë cɔl 1933, ke ka ë run ë yuku thɔ̈ɔ̈ŋ kënë dhiëth ye thïn. Ku Paul wäär jiël en ke pɛɛi nïn 18, pɛɛi de dhetem në ye run yic, ke ka yuku thɔ̈ɔ̈ŋ man adë ke Paul ë na run ke 80, ku bɛ̈ɛ̈r acï Nhialic ke muɔ̈ɔ̈th ë piny nɔm ëtënë, ku kɔc thii ke bï kek dhiëth, ku bï kek muk, cï man cïn ke muk. Ë ke Paul kënë. Raan ë cɔl Akuën Ariir, anɔŋ diäär ke rou, yen ye wun Ateny Akuei. Ë thiin në tiŋ tueŋde, paan ë cɔl Dɛɛr, wut Panyaŋ, cie tiŋ dïït ë cï thiaak thïn, ë cɔl Anɔŋ Kuur, Kuur Anyäl, or Kuur Deŋ, acï thiaak. Ku bï rɔt beer, bï tiŋ thiinde ber bɛ thiaak, wut Palei, ë cɔl Col Mapiɔ̈ɔ̈r de Bɔrɔŋ, cï thiaak ke ye tiŋ thiinde. Në dhiëndhenic, ke mïth ka Akuei, yïk mïth ka nɔ̈k, ke raan cï dhiëth tueŋ, ë bɛ̈n ku keei në nyanden ë cɔl Awel Anɔ̈k. Awel acï tɔ̈ manë, ya raan cï liu ke koor. Ku tɛ̈ɛ̈u wënde cɔl Majaŋ Akuei, tɛ̈ɛ̈u në yekɔ̈u. Majak ë tim abï thiik, yen ka nɔŋ ɛn, a raan jam. Ku jiël ya kɔc kɔ̈k tɔ̈ në ya, ke ye kuande Majak. Ku Majak ke guöpde cï ber tɔ̈, raan cï nyin dak jäl ya ka cï tɔ̈. Ku leer wënde cɔl Deŋ. Ku Majak ke guöpde cï ber tɔ̈, raan cï nyin dak jäl ya ka cï tɔ̈. Ku leer wënde cɔl Deŋ Akuei, leer Majak kɔ̈u. Deŋ Akuei, të nyin bï jäl, ke ye raan thiin, tiit awɛc cöŋ guɛ̈r. Aka cï tɔ̈ kënë wɔɔk ëtënë, ku lɔ nyanden cɔl Amuɔ̈ɔ̈r Akuën Ariir. Amuɔ̈ɔ̈r ë nyin bï jäl aya, ke ye meth ë koor. Ku bɔ̈ Këlɛn Akuei, Këlɛn Akuei, ë kë yuku looi ke wɔ ye jäŋ, bï ke jäl bï thiik thiɛɛk piŋde, Palei, cɔl nyan wun Jɔŋ Agääu. Ë tiëŋë acï thiaak ke tiëŋ ë mänh ye cɔl Deŋ Akuei. Deŋ anɔŋ wënde ni cɔl Mayöl, ke kënë, Mayöl Ajɔl. Ë wënde Deŋ Akuei ë kënë. Ku leer nyan cɔl Yär Akuei, ë kë tɔ̈ diäär ke rou ka yuku cɔl Yär dït, Yär Akuei. Yär Akuei ë bï thiaak Adöl. Ake tiëŋ Adöl. Ku yen anɔŋ kɔc thiike, wën wënde atɔ̈ tënë, wën cï deet tɔ̈ ku riɛk cï rɔt tɔ̈ŋ wäär, ye wën wënde atɔ̈ tënë, atɔ̈ në röt thii tënë. Ku leer në Ariik, Ariik Akuei, Ariik, ë nyin bï jäl ke koor, aka kën kääc, ku bï në Ateny Akuei, Ateny Akuei, yen ke jäl thiik man ë nɔm ke loi wek kun ë ke Ateny kënë. Ë jäl thiik ku tiit Palei, Pakɔm, thiɛɛk Akur Doŋo da Nyaŋ. Akur Doŋo yen ke kënë, mama Jɔl. Fadhal. Akur Doŋo da Nyaŋ. Ë bï jäl bɛ̈n ku dhiëth. Raan cï dhiëth tueŋ cïn kaai, ë wënde ni cɔl Akuei, yen ka cï dhiëth tueŋ, yen ka cïn kaai. Akuei, ë nyin bï jäl ke koor, ku leer në Acuei. Ŋɔ̈ɔ̈r manë, ë thiik në wut Aŋakuei, në bɛ̈ɛ̈r Jɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r, yen ka cïn nyan Bɛ̈ny Jɔl Abuto, ë cï thiaak. Ŋɔ̈ɔ̈r atɔ̈ America, ku ke mïthke acï ke laar America. Ka thiike në kaamde kenë nyan Jɔl Abuto, acï ke dhiëth acä tɛ̈nyde cï cä. Ee akurde acï cä tɔ̈ kenë yen. Akïr Ateny ë thiaak wut Alian, yen ka cïn ë thiaak thïn, Jɔŋ de Malɛr, yen ka cï thiaak. Ku keek atɔ̈ në Australia, yen ka tɔ̈ ke thïn. Nɔŋ ka thiike, cä tɛ̈nyde acï cä, ku acä kutde acï cä, ka piɛl guur, tɔ̈ kenë wɔɔk man aa ka ɣoi wɔ tënë. Ku Në ŋadï cök, në acuec cök, ke Bol ë bï bɛ̈n në ke kɔɔr, Bol Ateny Akuei. Bol ë nyin bï jäl në ke ruɔ̈n wäär tɔ̈u kɔc ke rok keek tënë, paan ë cɔl Labone, ke raan thiin dït, cï dït arëët. Ku në Bol cök, ke wën thiin ë cɔl Kääŋ, ka ŋa tëny? Adol Ateny ë bï bɛ̈n, Adol Ateny, ku ye dhïn dhac cuë wën cïn yï ŋɔ̈ɔ̈r dhïïth, ë ka ye cɔl Kɔ̈ɔ̈r, ku kïn acuk cäär në rin ke woŋda. Adol ë thiaak wut Biɔ̈ŋ, en ka cïn ë thiaak thïn. Në Mabil Majök, Majök Akam, en ka cie thiaak. Tɔ̈ Australia, ku mäth atɔ̈ tënë, aywa. Ke ŋadï den abï bɛ̈n, bï thiac ke luɛɛl alä, ke Adol, ku jël ya Mabil, anɔŋ ka thii ken, acä tɛny cï cä, Akur Doŋgo cï cä, ka tɔ̈ man awei wɔɔk. Käŋ Ateny ë dhiëëth ya, Kääŋ ë ya raan dït awɔi. Ka cï këdɛn ë cï cɔl jäl ë piny nɔm, cï bï jɔr, ke jɔr. Ka kïn ruɔ̈n ke akïn lɔ arëët. Jɔr kë nɔŋ kë cït run ke 60 ku ka diäk, ke raan dït dït awɔi. Nyin jäl ë ya. Kun Ateny Akuei, ku ye kun Akur Doŋgo, ke nyan thiin cɔl Yäk, Yäär Ateny, ë bï dhiëëth, nyin bï jäl ë Yäk ë koor. Man thiɔ̈kë, dhuŋ jɔl tɔ̈ paan Ateny yen ŋɔ̈ɔ̈r, yen ka jɔl tɔ̈ ke ye wä. Ku jɔl aa ke nyï thiikë, nɔŋ Akeer, ku nɔŋ Adol, kek ka jɔl tɔ̈ man thiɔ̈kë. Kek ka jɔl kënë, kek ka jɔl ë looi. Në ye kënë yic wek kɔckuɔ, ka pɔ̈l ë cuɔl, wɔ bï dhiac ke wɔ ye kar në program da yic. Yen ke pïïr da Ateny Akuei kënë. Ateny Akuei raan wutic, ye raan dït baai. Yen ke pïïr da Ateny da Akuei kënë. Në kë can bï bɛ la dhuaalë, kë dhiac kë ba dhuɔ̈k thïn, ee kë cɔl alɛɛc, yen ka ba dhiac kë dhuɔ̈k week. Wek kuandɛn tɔ̈ në Gulu, wek kuandɛn nɔŋ kë ca lëu në ye köölë. Köölë, yen Paul Ateny Akuei, yen jäl. Bï kuɛɛtke, ku mïthkenke, ke ka bï kɔn kɔ̈ɔ̈c në ye kënë yic. Ajël nyin ke ɣɛn tɔ̈ Bor, ku lockdown ë looi, kuɛn cï rɔt bï jɔt, aba rɔt diëër, ke ɣɛn tɔ̈ në connection yic wan keek. Bï wëu bï ke yiɛ̈n, cï röt cɔl Uganda, ban ke rɔt diëër, bï cï röt thɛɛr ke bɛ̈r, ɣɛn tɔ̈ wudun nyin. Bï Bol bï ke tɔ̈u. Abï dhiac ke tɔ̈ thïn, aka bïk a cï bï looi Bor bïk a dïït, cï guɛ̈ɛ̈r arëët wɛ̈t kɔn tɔ̈ tënë, acï bï looi. Ku jël ya ɣɔ̈nken looi ŋɔ̈ɔ̈r America, ku looi Adöl paande, kën Akeer në Australia, cï bï looi ke këdït awai. Në ye köölë, ke kek aa dhiac ke looi kënë. Adhiac ke looi kënë, ku ya Jɔŋ Malɛr, ku Mabil Majök Ŋakau, ku jɔl a Ŋɔ̈ɔ̈r, ruɛ̈iken ke paande America, ku ruɛ̈iken ke paande Australia, kek aa ke cïn mar, kek aa looi kënë. Ku wɔ ye dït, cïn kë cuk tääu thïn, ake kek aa looi yen. Ku kek aa jɔt wɔɔk Bor, bïk wɔk bɛ̈i ëtënë. Kek abï wɔk bɛ dhuk, abï wɔk bɛ dhuɔ̈k Bor, në ye kë cït kënë. Në ruɔ̈n kɔ̈k bï bɛ̈n ëmääth, ke Paul acuk tɔ̈ɔ̈u, ke bï bɛ jɔt, bï laar piny Bor, yen ka bɛ̈n ë laar thïn. Na ye thaŋ ka juɛɛr, abuk bɛ looi, të muk Nhialic kɔc, ku bï Paul bï jɔt bï bɛ dhuɔ̈k piny Bor. Në ya tënë, ku wɔ cï kɔc aa cuk ke leec arëët. Maluaŋ Ruk ke kënë, abuna. Abuna, na cɔk yï nyic ke yïn bal requested ba rɔt jɔt. Fadhal. Maluaŋ Ruk ke kënë. John Maluaŋ. Maluaŋ Ruk baai tënë, aya bun, ku ke dhiëth nɔŋ wɔɔk tënë. Bɛ̈n ë bï kɔc bei tënë, ku tak tɔ̈ Atɛ̈ny tënë, kënë muɔɔrda, ë Maluaŋë, yen ka tɔ̈ kënë keek. Ka tiɛɛr nyin kë käu, kënë ka tiɛɛr nyin kë Rakɔlic, ku cie köölë, ë la nyuc ya ke ya bun, ku yen ka looi na juɛɛr. Ë kë cï Maluaŋ acï them arëët, cän në wën wulë në ë jɔŋ Malɛr, man ke cä kë Atɛ̈ny acïk thiaak. Yen ke caŋ yen ya, Pandäŋ Majök ke tɔ̈ tënë, Majök ŋa ka Pandäŋ ke jɔt rɔt. Fadhal. Pandäŋ, ë wän meth, ë Mabil Majök, man yen cä döl cï thiaak. Acïŋ në Ipetus, yen ke të cieŋ. Ku na ye wäär cï piŋ, kënë kë ke bï bɛ̈n. Ku Pandäŋ ke tɔ̈ kënë wɔɔk në thaa thok baai tënë, kënë mïthke, ku ɣɛɛke, ke diäk ke mïthke Majök, ai tɔ̈ kënë wɔɔk tënë. Man ë cï wän meth, kënë tiŋ ëmän ë cï ca luui piny de Amerika, ë dhiac ke cuk ke cin, ë këdït arëët. Man ë pïu ku ke deet tënë, a pïu ke bï Pandäŋ keek, Pandäŋ Majök, yen ke bï keek. Wek cuk leec wek panda, ke ka ke diäŋ ke jat ɛn bï rɔt käkë, ba ke lɛ̈k week, cïn kë thöŋ kënë kë cɔl alɛɛc, cïn kë thöŋ kënë kë cɔl cï kɔc cï yïn guɛɛr në thaŋ de këpiɛthdu, ku në thaŋ de kërɛɛcdu. Wek ca ke leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ye rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ cï wän madha Abdul Aziz Majak cuk leec. Kën wɔ cï mïth ke leec, wɔ juël pïïr kual kuaada ku ye wulënda. Pïïr cïn pïïr ë piny nɔm. Pïïr cïn cuk leec, bïn wɔ lɔ thïn, na wek këde diäk, ë wɛ̈t de Bible, wɛ̈t de Nhialic, wɛ̈t de duɔ̈t piɔ̈u, ku Bible bï wɔ dut piɔ̈ɔ̈th. Wɛ̈t ë bïn wɔ lɔ thïn. Amen. If I'm dropping you, just tell me. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai Bible, yen buk kueen ëmënë, atɔ̈ në buŋ de Thon, atɔ̈ në buŋ de Thon, Thon de Romai, ë Romai, Romai 6, gɔc kuɛn në cök 3, ku tën bä la kɔc në cök 11. The Bible of this evening was selected from the book of Romans, Romans chapter 6, verse 3 up to 11. Romans chapter 6, verse 3 up to 11. Buŋ de Romai, Romai 6, cök 3, ku tën cï cök 11. Buŋ däŋ abuk bɛ lɔ piŋ ë rɔt cïn ee buŋ de cïn en thöŋ de kuɛn. Cök 3, kuɔckë, ke wɔ kɔc cï baptith ke në Yecu Kërtho, ke wɔ cï baptith në thon cïn thou, yen wɔ cï thiɔ̈k wɔ në yen në thou yic, në baptith, buk bɛ ya cath apiɛth në pïïr jöt yic, cï man cïn Kërtho jɔt në thou yic, në nhuɔɔm de Wun, na cuk mat wɔ në yen në mɛn de thon cïn thou, ke wɔ bï bɛɛr mat wɔ në yen në mɛn de jön de rɔt. Anyicku ye kënë, guɔ̈p thɛɛrda ë piath ë tiɛm ageer kɔ̈u kenë yen, bï guɔ̈p de rɛɛc nyaai, duɔ̈kkë wɔ bï bɛɛr ya luɛk kërɛɛc. Raan cï thou ë wäc kërɛɛc, na cuk thou wɔ në Kërtho, ke ka nyicku, ke wɔ bï bɛɛr ya pïïr wɔ në yen. Anyicku, Kërtho, man cï rɔt bɛɛr jɔt në thou yic, acï thou be lëu, thou acï ber ya riɛɛr në yen. Ee thou dhöl na tök në rɛɛc në thon cïn thou, ku ke pïïr ë nɔŋ Nhialic në pïïr yen pïïr. Në ye kënë ëya, ŋiɛckë tɔ̈ week në Kërtho yic, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Buŋ de rou atɔ̈ në wël piɛth ke Jɔn, wël piɛth ke Jɔn, Jɔn 11, ku yïn bï kuɛn aba gɔny në cök 15 ku kääc cök 16. The second reading was selected from the book of John, the Gospel, John chapter 11, verse 25 to 26. Second reading was selected from the book of John, John chapter 11, verse 25 to 26. 25. Go Yecu yɔ̈ɔ̈k, ye ɣɛn ye jönde rɔt, ku ya pïïr, raan ye ɣa gam, ku në cï cak thou, ë ka bï pïïr. Ku raan ëbɛ̈n, raan ye pïïr në ɣɛn, ku ye ɣa gam, acï kɔn thou. Ye ye kënë gam, cie tueŋ këde rou acï kɔc tɛ̈n, ka ka wël piɛth ke Kërtho. Ee yen, wek ee kɔc guëër, wek kɔc ke Greater Bor, wek cï bɛ̈n piny de Abaköök, piny de Gulu, piny de Uganda. Jɔl a wek wedhie, kɔc dït, jɔl a diäär, ku mïth thii ë guëër ënë, wek cakë mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn, na bï rin kï ka ba ke lueel, ba jat alë jamic. Ɛn cɔl Reverend Kauno Paul Bul Kuɔl, ka ye rin cä. Ɛn cɔl Reverend Canon Paul Bul Kuɔl, ka ye rin cä kɛkɛ. Na lok bɛ̈n këric, acïn dï ban na lɛc cï bɛ gam në thök. Wek ke wek wun ater, yak Greater Bor, wek cakë dhɔ̈ɔ̈r lɛc. Lok këde wut Koc, ku aye ku man ë bɛ̈n ke tɛ̈n Greater Juɔ̈r Koc ë. Wek cakë mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ an, ë jënë ka kaap akɔ̈k gam. Na lɔ luɔi cït kënë, adï kë ye nyuɔ̈th kɔc. Ana cɛ bï tɔ̈ ke wɔ liu wulë, wo ke kɔckë, ku buku kë looi buku piŋ, bï ŋɛk jɔt, acan bï ɛ bɛ lɔ leŋ, na bɔ̈ rɔt yic, ke kënë ke kɔc, ke kɔc wun piɔ̈ɔ̈th arëët. Ku kënë ke wɔ nyuɔɔth, ku wɔ tɔ̈u riääk yic, ana rɔt ke wo pïïr piɔ̈ɔ̈th. Adï kë ye nyuɔ̈th kɔc. Ana cɛ bï tɔ̈ ke wɔ liu wulë, wo ke kɔckë, ku buku kë looi buku piŋ, bï ŋɛk jɔt, acan bï ɛ bɛ lɔ leŋ, na bɔ̈ rɔt yic, ke kënë ke kɔc, ke kɔc wun piɔ̈ɔ̈th arëët. Ku kënë ke wɔ nyuɔɔth, ku wɔ tɔ̈u riääk yic. Ana rɔt ke wo pïïr piɔ̈ɔ̈th. Wo kënë riääk ke kɔc jai piɔ̈ɔ̈th, apan ku ka ke yök looi në pïïrda yic. Yen wek cakë leec, wek ke kɔc guëër, wek kɔc ke looi ajuɛɛr kën. Man wän wäthda, yen ŋiɛɛr arëët, abï la lɛɛr wɔ rɛ̈ɛ̈r tök, bï la lɛɛr Majak. Wala të wën yen, acuk piny bɛ ba rɔ̈m cï man, ke an apiɔ̈u yum arëët. Yen wek cakë dhɔ̈ɔ̈r lɛc, në ye luɔi kënë, wek aa mïth thii, cï guëër, wek diäär ku kɔc ŋuɛ̈n, luɔi kënë, ee luɔi piɛth arëët. Kënë ka lɛcdun ënë ke ka gam wek, acan man abac ku thöl ke ɣɛn cï bɛ jam thäŋ. Yen ke thök de jam dït kënë. Ɣɛn aya, ɣɛn aya bɔ̈ tënë atɔ̈ ke ɣɛn paan ë cɔl Ayila tu. Yen ke bɛ̈n thïn ɣɛn abɔ̈ tënë yïn. Abɛ rëër thïn ɣɛn nɔm pɛ̈i ke wek ke arëër Gulu. Acie raan duɔl wek kɔc ke Gulu. Atɔ̈ wën ë wek. Ku ade Nhialic aya wään bï ya ɣɛn ë bɔ̈ ke, Ke nyin tök cï ca piny, wek cï yïn awek wuɔi ke wedhie man. Wään bɛ looi. Ama ne ya kɔc ke Gulu. Rin ke Bɛ̈nydït. Na Bible yic, Bible acuk bï lueel arëët, ka ye wël ke ka jam thïn. Raan cï thou, ee wäär kënë këra. Kë bï wɔ jam wël piɛth yic tɛ̈, ee wɛ̈t cɔl thou. Wɛ̈t cï Yecu Kërtho cï jam. Acï lueel ë raan ë agam, ku nu cï cak thou, ka bɛ ya pïïr. Wɛ̈t en ka bï wɔ jam thïn. Wɛ̈t arëu ke wɛ̈t ë jam ku lueel ë raan cï thou, ee wäär kënë kërac. Kënë ke wɔ duɔ̈n yɛn bï mät, yeku ye bɛ lueel raan cï thou, cï ye bɛ wäär ke kërac ku ka cï thou. Ku ye Bible ë lɛ̈k wɔ kënë ya, aye lueel ku lueel raan cï thou, yen ke raan piɛth. Aye lueel ye raan piɛth. Ku raan ë wëi kɔɔr abɔ̈ kɔ̈k cï tɛ̈n, ee ka yen wën ayɔ̈ɔ̈k bac ke ye nïïm. Ku thon cï jɔ gɔ̈t tënë ke bɔ̈ ke yic ke rou, ee thon ë kööl ciëën. Yen ka jiɛɛm wɔ thïn. Aye buŋ de Roma lueel ku lueel wook, wɔ cï thou wën ë kënë thou, ku wɔ bɛ ya pïïr. Ë kë ye cɔl raan cï thou ku bï bɛ pïïr, ke kɔc aa ye ke liääm nïïm. Ye raan bɛ pïïr ëdï? Ku ye raan bɛ pïïr ëdï, abï rɔt bɛ jɔt, ku yen a pïïr nou? Kënë yen ke kë jiɛɛm wɔ thïn ë Mathɛi, në thon ë wään mäthëda Paul, atɛ̈, yen ka lueel ku ye köölë. Acal wään mäthëda, në pïïrde yic, ke woi Kërtho, ke ka yeku lok raan, raan cï Yecu Kërtho gam, akën aa thou. Ku la ye lueel ë kɔc ciɛɛn yiic tɛ̈n kɔc kuc kënë, ke yïn aa lueel. Alueel ë dïk lok ke kɔc wään cï thou, yek bɛ̈n ku yek guur yï dï, ku yek yï wën ë ŋa ke ŋa. Ke ka ye Bible lɛ̈k wɔ ku lueel ë raan cï cak thou, ku ka ye Yecu Kërtho gam, abɛ ya pïïr. Ë ma kääc can tënë, ë wën nïïm ye köölë, aya lueel wään mäthëda apïïr, wään mäthëda Paul atɛ̈, aya lueel ka pïïr. Ku na ye ca ye pïïr, ke ka buk la lueel miäk ë luk nɔm. Ë kööl ciëën yaka pïïr ë ɣɔn ë raan cï thou bï bɛ pïïr. Ku ka ye Bible aye lɛ̈k wook aya. Aye lueel raan cï thou ee bɛ pïïr. Yen ke kë kɛ̈i wɔ bï ye köölë, në thon ë wään mäthëda, ë luɔi cï wɔ ye loor, ku dhuëëŋ cï wɔ ye dhuëëŋ, ayeku lok wään mäthëda. Na cɛk dɛ kärɛc ke cï ke looi, ke yen abï päl awänyde, rin ke Bɛ̈nydït. Na nu yen, aye Bible lɛ̈k wɔ ku lueel, na ye agam, yïn agam, ku yïn cï cak thou, yïn bɛ ya pïïr. Ana ye wään mäthëda, wään mäthëda Paul atɛ̈, ye Nhialic gam cik, ku luɔi cï wël raan, ke yen abɛ pïïr. Kë yen kënë ni cä tïŋ, kë yen ka bä lɛ̈k week. Në kë ye jɔ pïïr në kööl ciëën yic. Ee lueel apïïr ë kööl ciëën, abï luɔi ke bä tɔ̈u piny nɔm ëtɛ̈n. Ee wɛ̈tduɔ̈n wek ke kɔc cï kueer bä ke piɛth. Alueel apïïr ë kööl ciëën, abï luɔi ke bä tɔ̈u piny nɔm ëtɛ̈n. Ku na cä thou miäk, ke yïn cï pïïr ë kööl ciëën, acï bï bɛ̈n a luɔi. Alueel apïïr ë kööl ciëën, ee nhiëër, ee yum de piɔ̈u, ee gäm arëët, ee bä tɔ̈u wën ë bä kuan wei. Cï man ë wään mäthëda wën leec yen tënë, de luɔiden cï looi, në pïïrde yic, wään cïn yen Kërtho, ke luɔi cï looi, yen ka bï cä lɔ në pïïr athɛɛr. Ke wek ke kɔc pïïr cï döŋ, aye lɛ̈k wek ku lueel yak luɔi piɛth, yak looi, luɔi piɛth, yen ka bï wɔ lɛɛr pïïr athɛɛr. Ku na ye luui kärac piny nɔm ëtɛ̈n, ka cïn ŋic bï, acan piny nɔm ëtɛ̈n acï tek yic. Ade kɔc bï ke kony në kööl ciëën, kɔc cï ke bï kony në kööl ciëën. Aka dhäm puɔ̈l ade bä jɔ kuɔ nyuɔ̈th week. Wo ke wek bä ke këde Bor. Wo cï Nhialic acuku gam arëët. Wo cï bɛ abï rɔt ëmääth. Ade të cï wo röt bɛ wuɔ̈c thïn. Ana lɔ manë, ë kɔn alueel bɛ̈ny cï ku lueel. Alueel amär ka ke tɔ Bor. Alueel amär ke tɔ Bor tën, alueel ke amär ke ŋuan abac ke ka tɔ jɔŋ dït ke thïn. Ku amär ke dhil tɔ Bor tën lueel ka cï jɔŋ ë ɣa. Wo kɔc wo. Acan kënë, ee kë bï kɔc bɛ nyaai pïïr athɛɛr. Ku Nhialic ee këda. Ee këda wo kɔc, wo kɔc këde tɔ Bor. Wo ka ke bï wɛ̈t Nhialic nhial. Ku kënë abï wo bɛ nyaai man ë wɛ̈t Nhialic yic. Kï wään cï wo bɛ kɔ̈k ke wën ajɔk kɔɔr, amɛɛn, amɛɛn cï tɛ̈ wën, amɛɛn Nhialic. Ke yen, kɔɔr buk them apiɛth ke wek, wek ke kɔc cï döŋ. Aye lɛ̈k wek, ku luɛl wek, bän ke luɔi rac. Buk bäk lɔ pïïr athɛɛr. Luɔi rac acï kɔc cï lɔ pïïr athɛɛr. Yen ke ka ba juɔ̈k wek gam ke kɔc, wek ke kɔc piny tëtök. Aye lueel ku lueel abäny ke cï luɔi rac. Ku na ye ku lueel luɔi piɛth, ku pïïr kun cïn cï wän mäth da. Wo bï lɔ pïïr athɛɛr, ku pïïr athɛɛr acie dɔc pïïr wek kɔc kuɔ. Yen arëët tök. Ana cïn nɔm tääu piny ku ba juɔ̈ɔ̈r yen ku kɔc nïïm, ke ka rilic. Ku yen ë riɛl, na nu guɔ̈ɔ̈r raan kï kën, ade ka kɛn kɔɔr ke kueec ka cie nɔm pïïr athɛɛr. Ku ka ye lueel Yecu Kërtho ë bɛ̈n ku piööc, ku lueel, kë kaar ë tiëëu raan yen ka kaar. Ku acïn këde kënë puɔ̈u. Aye lueel raan cï raan kɔ̈u ke nïn abac. Ke ya kɔɔr tëde raan ke tɔ̈u yiic, ca raan ade käŋ ke diäk. Ade raan ë käŋ ke diäk, ke tiëëu acï bɛ̈n ku looi bei ke yiic. Yom akï ka tɔ̈u raan yic, ku kën acï raan thou ke yom acïn, bɛ rɔt yom yic. Ku kën acï raan guɔ thou ke guɔ, guɔ adɔ̈ŋ piny. Ku dɔ̈ŋ guɔ tiɔm yic ëtɛ̈ɛ̈n. Ku raan cɔl tiëëu, alueel ɣɛn acie thou. Na ŋic ye mu apiɛth, yï cï tɛ̈n, yï bï pïïr athɛɛr. Kënë yen ke piööc ku në köölë, piny de köölë ë köölë. Acan ba ŋic apiɛth, ba la bï bɛ̈n dɔ̈ŋ pïïr athɛɛr atɔ̈u. Acie ke ye thɔ̈ɔ̈ŋ, acie ke ye mɛɛk atɔ̈u. Ku yïn aba yök ënë, adï ŋic të tɛ̈ɛ̈n cïn ënë wakɔ̈u. Ke yïn bï jal, yïn bï la cath America de wakɔ̈u. Yïn bï la cath, yïn bï ɣet yï Urupa tɛ̈n, ku la Canada. Yïn bï la cath tënë në wakɔ̈u. Ku yïn rɛ̈ɛ̈r tënë gulu. Ee kënë raan, ye ka yeku kɔɔr ku mu apiɛth, acan bï cï mɛɛr kɔc rac yiic. Kɔc rac ke yï ŋa, ke yï jɔk. Kɔc rac ke yï ŋa, ke yï tiɛɛr. Kɔc rac ke yï ŋa, ke yï atɛ̈thok. Kɔc rac ke yï ŋa, ke yï wär. Raan akɔɔr bï group abï riɔ̈ɔ̈k, ke rin ke Bɛ̈nydït. Piɛk ya ë bä, piɛk ya ë bä na piɛth. Alueel de group ka bï tiiu abï riɔ̈ɔ̈k. Yen ka bï tiiu nɛn ë thou. Ana de tök duɔ̈ɔ̈r tɔ̈ ke yïn ë kööl duɔ̈ɔ̈r ade, wën wak yï bän kuɛny nya. Ke rin ke Bɛ̈nydït. Woi rɔɔth thïn, ke rin akɔɔr pol ë tiiu kuɔ. Ke rin man ke ja lueel man. Na ka yï tiiu tiiu ë kuɔn. Ku ya tɔ̈u ke kɔc ke yiath. Ba ye diäk na tïŋ apiɛth, ka raan tiiu ye pïïr. Ku ye ŋö tiiu ka pïïr? Kë ye ŋö? Ku ye ŋö bï lɛɛr rɔt yom, kënë ka kɔɔr ku bï raan cï raan guɔ thou ke guɔ adɔ̈ŋ piny. Ku dɔ̈ŋ guɔ tiɔm yic ëtɛ̈ɛ̈n. Ku raan cɔl tiiu, alueel ɣɛn acie thou. Na ŋic ye mu apiɛth, ku yï cï tɛ̈n, ku yï bï pïïr athɛɛr. Kënë yen ke piööc ku në köölë, piny de köölë ë köölë. Acan ba ŋic apiɛth, man arëk ke cɔl pïïr athɛɛr atɔ̈u. Acie ke ye thɔ̈ɔ̈ŋ, acie ke ye mɛɛk atɔ̈u. Ku yïn aba yök ënë, an, ŋic të tɛ̈ɛ̈n cïn ade wakɔ̈u. Ke yïn bï jäl, yïn bï la cath America de wakɔ̈u. Yïn bï la cath, yïn bï ɣet yï Urupa tɛ̈n ku la Canada. Yïn bï la cath tënë në wakɔ̈u. Ku yïn rɛ̈ɛ̈r tënë gulu. Ee kënë raan, ye ka yeku kɔɔr ku mu apiɛth, acan bï cï mɛɛr kɔc rac yiic. Kɔc rac ke yï ŋa, ke yï jɔk. Kɔc rac ke yï ŋa, ke yï tiɛɛr. Kɔc rac ke yï ŋa, ke yï atɛ̈thok. Kɔc rac ke yï ŋa, ke yï man. Raan akɔɔr bï en jur, group abï en riɔ̈ɔ̈k, rin ke Bɛ̈nydït. Piɛk ya ë bä, piɛk ya ë bä na piɛth. Alueel de group ka bï tiiu abï riɔ̈ɔ̈k. Yen ka bï tiiu nɛn ë thou. Ana de tök duɔ̈ɔ̈r tɔ̈ ke yïn ë kööl duɔ̈ɔ̈r ade, wën wak yï man kuɛny nya. Ke rin ke Bɛ̈nydït. Woi rɔɔth thïn, kënë ke kɔɔr, akɔɔr bï pol ë tiiu kuɔ. Ɣɛn ë man arëk ja lueel ë man. Na cï tiiu bï ke ca kony. Ku ya tɔ̈u ke kɔc ke yic. Ba ye jɔl a tïŋ apiɛth, ka raan tiiu ye pïïr, ku ye ŋö tiiu ca pïïr, ke ye muk. Ku ye ŋö bï lɛɛr pïïr athɛɛr, cï kënë ka kɔɔr bï ku luaak. Acan bï ku la dal wedhie, la ye Kërthiano, ku yïn cï yïn nɔm rin ke Yecu, ku Yecu ë thou në rinku, ku ë Yecu lueel yïn pïïr athɛɛr, ke kënë luaak paandu lëu ku la ku jɔl tɔc ku jɔl bɛ dal ye yic. Aya rɔt cɔl Rebeka, aya rɔt cɔl Jɔn, aya rɔt cɔl ye Kërthiano. Ayï cï rɔt kueŋ rin ke Yecu Kërtho, ke yï bï lɔ në pïïr athɛɛr, cï man cï Yecu Kërtho cie lɔ në pïïr athɛɛr, ye yï ye gam. Kënë yen ke piööc ku ye kööl wek kuanda cï kueer. Ku yak kɔc ke Greater Bor, ee kë ye cɔk pïïr athɛɛr. Wän mäthda, wän mäthda atany bï lɔ në pïïr athɛɛr. Luɔi cï wei ye loor ku dek arɛɛc ke cï ke looi, abï ke pände. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku abï lɔ në pïïr athɛɛr. Ku ɣɛn acï lëu bä rɔt duɔ̈k wei. Ku luɛɛl ɣɛn, Ya cï bï lɔ në pïïr athɛɛr yic. Aya lueel awän bä la tɔ̈c, abï wën arɔ̈m piny miäk pïïr athɛɛr yic. Rin ke Bɛ̈nydït. Aya ke jai rin, aya gam. Na bï yök ë, abï yök awän bä. Wo ca jiɛɛr ë ril yic. Ë ca Pol, ku acɔk Pol. Ë wän bä këdiɛ. Ku aya ŋic, abï lɔ në pïïr athɛɛr yic. Ye ke tandït, na cï röt luɔk wei man, aya lueel ɣɛn, abï lɔ në pïïr athɛɛr yic. Rin ke Bɛ̈nydït. Ye raan ye lueel cï bï lɔ pïïr athɛɛr yic. Arëk yï jɔɔth cï nhial man, ku looi an cï bï lɔ pïïr athɛɛr yic. Ee ye gam akɔ̈r wei. Cï bï lɔ pïïr athɛɛr yic. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee kënë ye ke cuk piɔ̈ɔ̈c ëmën. Ee bä ŋic, ya ye Kërthiano, yï ŋic ye cɔk pïïr athɛɛr. Wän bä këda, abï lɔ në pïïr athɛɛr. Yen kë ka bä thɔ̈n week. De ka bä thɔ̈n week yen thökdï. Can acï jam arëët, ku acie këdɛn ë jam arëët. Kë bä thɔ̈n week aye Baibol lueel ye. Ye ciök awël yic, ye ciök 20. Ŋɔ̈r adiɛm, bä piŋ kë bï lueel. Wek ciök 20, buk de Roma yic. Ai. Lueel bï piŋ raan ëbën, wek ciök 20 tën. Ye lueel raan cï thou wën tɔ̈. Aiwa. Kɔn nyic. Aiwa, bï raan ëbën piŋ. Bï wai. Raan cï thou. Ee wääc. Ee wääc, ee wääc kënë kërac. Kënë kërac. Thou piny. Raan cï thou. Ee wääc kënë kërac. Nɔn nyuɔɔc. Ku wɛ̈ɛ̈r yen ke wɛ̈ɛ̈r bäk ke luaak. Acan na lɔ thou miäk, ke yïn cï wäär wala kërac. Wo dhiac në rɛɛc yic, wo ke kɔc tɔ̈u piny nɔm ëtënë. Ku ke wo dhiac në rɛɛc yic, wo ke de rëër wo ëtënë, wo de yic kɔc cï thou ke pïïr. Hä? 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 Kɔc aa tɔ̈u, kɔc tɔ̈u ka cï ke thou ke pïïr. Ku ye raan yïn bɔ̈ bï ke lueel acï thou ke pïïr. Aba ke kueen, ba ke duak. Ee raan cï ben, akuc Nhialic, dum, ee raan ë kɔc tɛɛr, ana nyuc ka jam yic ke lueel, ku lueel ye kë leel yic, raan ee thou ke pïïr, acï wäth, raan ë kɔc ca lueel yen bï a cam ëtök, ee raan ee thou ke pïïr, ee raan na duel en, ku duel adɔl luɔi kën bän adɔl ke piɛth ke le rac, ee raan ee thou ke pïïr. Wɔ de yïn kɔc thou ke pïïr, ku ka jɔ jam kɔc, ke dïn ë luɔi rac jam awak ke nɔm bä thëë thoŋ bï ye pïïr. Raan ë kɔc tɛɛr ke dïn wak ke nɔm. Ë? Ca piŋ akɔn ëmën, ee dïn wak ke nɔm raan ee thou ke pïïr. Yen wook, jɔku röt ë kɔc pïïr wedhie, ku cuk bï tɔ̈ ke we tëë kɔc cï thou ke pïïr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man ë kë bï rɔt looi, abï kɔc ë jam yic tɛ̈n acï Baibol gɔl wën, ke ya ke lɔ̈ŋ ke kën looi, kën ke gɔl, ëmën ë lɔ̈ŋ abï jɔ thiëëk ke kë tɔ̈c wël kadï. Ada bun tök ke jat ënɔm ëtën ba wo miɔɔc ë lɔ̈ŋ de ke wël ke, bä raan bɛ̈ny. Rin ke bɛ̈ny. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Alɛɛc Nhialic kuec piɔ̈u wun de Bɛ̈nydït a Kërtho. Duku lɛɛc Bɛ̈nydït në wël cä wun duku lueel Bɛ̈nydït cï ke pɔ̈k. Aiwa. Aiwa. Wait. Ee yen apiɛth rin ke Bɛ̈nydït. Wo bï jɔ nɔ̈k röt acän bï Nhialic, wo bɛ cä rɛ̈m piny kë piɛth ë kööl ciëën rin ke Bɛ̈nydït. Acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Rin Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo cï Nhialic leec, ku rɛ̈t piɛth ë wëi cuk piŋ. Raan cï thou ë ya wuɔ̈c cïn rɛɛc, wɔ dhiëc rɛɛc yic, rin Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bïn wɔ lɔ thïn man ë kë cïn thaŋda kuur, ë kë ja cɔl jam. Ku jam gɔ̈k jam aa juëc, ke time abuk tïŋ. Time abuk a lueel 2 minutes, rin Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ ke göl wɔ cï gääu, wɔ cï göl ku bɛ thou wɔ cï gääu. So wɔ bï wëër wën ë dhaman. Malec, Anɔŋ kɔc cie ŋɛi piŋ thoŋ Jiëëŋ, cï man ë cïn lueel. Raan aŋadï ageeric, aba geeric ke Acholi. Acie këriëëc ëbɛ̈n lueel aba ageer, ee jiath awɛɛr tök, ku lɔ tueŋ, acuk cuai, ku lɔ tueŋ, ku kɔ̈th aa lui kɔ̈k lei, rin wun wä jɔ bï la. Kënë yen abï rɔt looi, abën wɔ la thïn raan ëbɛ̈n. Raan wun ka bï ke mai. Cï wak raan. Raan bï ŋɔ̈ɔ̈r ë jam nɔm, ee ŋɔ̈ɔ̈r Ateny Akuei, wun Ateny Akuei man ë wun, ku ruɔu wɔ nïïm ëköölë, yen ka wun bɛ̈n tueŋ, ku jam, ku wɛ̈t de lɛ̈k kɔc ëbɛ̈n kedhie. Ŋɔ̈ɔ̈r, ku bɛ̈n. Aye luel kɔɔr rɛ̈ɛ̈r tënë bɛ̈n wec nyic Jiɛɛŋ, go baba tɔ̈ tënë ku mama tɔ̈ tënë. Kë ba lueel, acïn kë dït ba lueel. Yen wën lɛɛc wedhie, kɔc cieŋ Gulu kedhie, ë miɛt ë piɔ̈u ku lɛc nɔm Nhialic. Ka ɣɔn jiël baba nyïn tënë. Döm ë döm bï cin abï lɔ tiëm raan bɛ̈n tɔ̈ në Gulu kɔc kek keek. Paul ba, wan mo mo le peka wai. So ana ubera ko na le ba jule. So gero ke wa tin, wa o, before, o mien ka, ma nye ko, ata nya kwe, ma en otho, otho ma ka en, en le en dong o. So gero ke wa tin wai, aye le ka. A bera ko ne wai, ke cha wa ti marach, a bera ko ne wie wie, ge a bier te ka ye ku wie wie mu ke wan kai, ge a bier te. So gero ke wan tin kai, aye le ka. Piny po, ku miɛn wa, ya baban wa, ku beru kany, ku dan kany, ma en ya Paul, ata nya kwe. En baban wa, ku beru dan kany, ber la kony, ber gam maber, ber lor boko lok danu, ber wai ji maber bor wa. En wai ni, ne an ka tɔ. Ne o miene, ne o miene ma en bier wo. Ne o miene bier wo yele. Wën cï wɛ̈ɛ̈r wal wɛ̈ɛ̈r ŋö yï wɛ̈ɛ̈r. Ni maar ŋö maar ɛn ben maar wan maar wan. Ni dan war wɛ̈ɛ̈r, war wɛ̈ɛ̈r ŋö yï wɛ̈ɛ̈r kan. War wɛ̈ɛ̈r ŋö wɛ̈ɛ̈r kan. Nɛn do o ɛn ben rɔ kan. Ni dan ni du wɔ. Ni dan wɛ̈ɛ̈r Australia. Kek wɛ̈ɛ̈ŋdï aa wɛ̈ɛ̈ŋ kor wany nɔm kë bï röt kac. Nɔm kë bï röt jɔ wɛ̈ɛ̈ŋ. Ni jɔ wɛ̈ɛ̈ŋ ke wɛ̈ɛ̈ŋ ke jɔ wɛ̈ɛ̈ŋ ke wɛ̈ɛ̈ŋ kuany ke. Acï yï yom. Ŋɛ tɛ̈ lu tiɛn wɔ, piŋ ŋiɛn, ŋiɛn, ŋiɛn wɔ tɛ̈ kɛ. Ni jɔ bɛ. Nu tɛ̈ nyiɛm wo, man wo, wo ku ja gen ke, gen ɛn, ne kuɛɛk ke. Ne bï yom. Ni baba wanu ŋiɛn wo wanu. Ni ma a 1987. Ni ma a ja tuk nɔ. Ale wai ne yen nɔ. Naŋ ke ni. Kɔc wɛ̈ɛ̈c, ku kɛn ɣok lɔ̈k ɣɔn, ɣɛ̈ɛ̈c mɔ̈ɔ̈r bï ɣɛn gɛ̈m, ka bï kɔc ye wɛ̈ɛ̈r kuɛ̈i, ka bï kɔc lɔ kuɛ̈i ke cau. Kɔc bä thonde jäl a jɔr kɔ̈u. Kɔn ba, abï kɔc ma cɛk thiäk, raan abï summarize, cï mɛɛn wai. Ma cɛk, kɔc wun acï wek wok kan, cï yom, cï yom. Ma riɔ̈ɔ̈k, ɛn bɛ rɔt kuɔc ja, jɔŋ wun cï wɛ̈ɛ̈r ënɔ, ë kaar mi tɔ̈ kuɔc jɔ wɛi, go yï jɔn wɛi nyar lɔ bï jɔŋ bï cau. So, kë cï mɛɛn, abï summarize cï mɛɛn, ku kɛn bï cau ba wai. Ku kɔ̈u jɔn yïn acï. Wɔ cï mama lɔ dït acï jam yɛn cïn jam. Ye kueen ŋadï de yï de ya cï cïn. Lɔ nyaat ë cï kueen ë cɔl akï raan kɛc. A kueen ya ka lian. Na wɔ lɔn paan akï raan liu tënë, ke kɔn paan de akï raan jɔn yïn acï. Raan ku cɔɔl bɛ̈n paan de Abraham Bol Bol. Kɔc paan akï raan Abraham Bol Bol. Nhialic paan nhial acuk bɛ leec, ye guëër kɛɛth kek ënë. Ɛn cɔl Bol Thɔn, Thɔn Mal Ajɔk. Paan kɛn wɔ thïn. Kɔc diëër tënë, aye jɔk mɛn baai tënë, ke wɔ cɔl mïth baai tënë wädiɛ̈. Jɔk Malɛr jɔk, ë mɛn baai, yen ke thiak akeer. Ku akeer, arɛ̈ɛ̈r paan kɔ̈k. Ku rëër ɛn tëdï man, ë ya lueel yen, acï baba tɛ̈n, acï dhil yen piɔ̈nde. Can ka looi ke man, aka yen ke raan dït guɔ̈pde. So ka looi ke man, aka yen ke raan dït can paanda, man ye paande Malɛr jɔk. Yen ë thiɛk akeer thïn, ë riääk yadë. Ë riääk yadë na cï kur. Lakin lɔŋ cï döŋ ajiël akeer ajiël dun nɔm arëët. Man. Aka yen wɔ ke nyin nɔn adeke yen. Piɔ̈n wɔ cɔk aba jɔ rɛ̈ɛ̈r lɔ ke nɔm ɣeer ëlä. Abë kɔ̈kkë, kɔ̈kkë cï ke dhiëth kä, gɔl ë ŋɔ̈ɔ̈r ku jël aa kɔ̈kkë cï ke dhiëth abï thiäk keer, abï dim area de cï yen. Kë ye dhiëëu dhaman cït kënë, Acie ya jäl raan cït kënë, aya wël bï jäl kënë yen, ake ka ye ke dhiɛl. Lakin acïn kë bï bɛ̈n wël watɔ̈, wäär ye rëër tim cök në, ɛn ë bɛ̈n, aca bɛ̈n ka ya ye bä rɛ̈ɛ̈r tim cök. Lakin ka ye ke jam kuɔny kɔc, ee wɛ̈t bï raan dït jäl lueel yen ke jäl yök. Lakin kɔcken cï ke dhiëth aya kɔc dït man. A wël wäär kë, ye ke lueel kë, ayuk ke ŋɔ̈ɔ̈th ë jël, abï acï ke cï ke wɛ̈t mïth cï ke dhiëth. Abï mïth cï ke dhiëth ëbɛ̈n, abï ke lɔ lueel. Rin ke wun kuɔ ku jɔŋ jɔŋ jël. So yen, acïn të dït ba la thïn, ɛn ë cï gääu, my apology awën, can ca gääu arëët. Ɛn ë cï kɔn ke la tëë luɔi ku jal gääu arëët. Ania bä yɛn abɛ̈l bä bï jɔ bɛ̈ny thok. Yen akën bï gam cän bä rëër. An cï rɔt kɔn të dhiɛl bä lual ma kɔc bä kɔn adiɛɛi bä lëk thiëëk cath kënë ɛn abï wɔ tök. Na nia bï në, go ŋɔ̈ɔ̈r go nyuc, go lueel, cä lueel ŋɔ̈ɔ̈r wɔ rɛ̈ɛ̈r tök. Lueel na ye ŋɔ̈ɔ̈r bï ka nyiɛɛi wɔ rɛ̈ɛ̈r tök. Lual ke kë tiɛɛl tɔ̈ ke mac dït yen abë cï looi la bäc, ke kac ku we muɔ̈ɔ̈th. Yen ë bɔ̈ adë man bɔ̈ ë riɛl. Aka dhï rëër ëtök kën ŋɔ̈ɔ̈r ëtök. Ke yen ke ca kɔl adiɛɛi ku buk jäl abɛ̈n ëtök. Rin ke wun ku ajam ke yen. Yen jäl an cï luɔi. So, ku tiɛ̈t tënë, ke Nhialic paan nhial. Abë paanë, abë wël wäär ye ke piŋ piny ke wël kɔc dït, abë ke kɔc dït ke cä lɔ cil bï, ka buk ke jɔl ke buk ke cil bï, rin ke wun ku wäär ku jɔl ke. Leec, raan Kuɔl Thɔn, raan Akeer Ateny, ke leec. Raan bï bɛ̈n doorë, raan paan Adöl Ateny Akuëi, raan bï cɔɔl ë paan Dɛŋ de Majök. Wek ca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Cï bï la jam kuan ŋɔ̈ɔ̈th, yen ë bï la jam. Acä jam an, bï dɔl bɛ̈n. Yïn raan ku jɔl raan cɔl, ke cie ya yïn raan cɔl raan bï diëë ba jam. Ku këdiɛ̈ la yan ë kɔn bukta, këdiɛ̈ la lueel, yan ke ba dɔl Majök. Ɛn ë cɔl Matiɔp Malɔc Dääu, wän Mɔnybiɔ̈ŋ, ke paan Ateny Matiɛn ë lueel. Bɛ röör yɛn, wɔ ke bɛ̈n, wɔ bï, wɔ cal wɔ, yɛn abï a. Tiŋ paan Dɛŋ Matiɔp Athɔ̈u, lɔŋ Malual. Tiŋ paan Dɛŋ, ë kat ke bï, ë ka yen wɔ ke bï tiŋ ke. Acï ke yen wɔ ke bï tiŋ ke. Na bɛ la number 2, ke yïn wɔ bï, ë tiŋ Athɔ̈n Majök. Ë wën la paan de kɔ̈u, ë wën la paan de kɔ̈u, wäär wën cä mïth ë nïn ke. Mïth ë cï rɔt jɔɔl. Ëna bɛ la number 3. Ka Kiir Ayuel, Ayuel Mapeer. Ë tiŋ Nyɔŋ Aciëk. Ë tiɔm bɔ̈ den. Rin ke Bɛ̈nydït. Ke yan ke kuen, kat ke ya yen kɔc kuen, kɔc bï ke. Pande ke rɔt yen ya cä tïŋ. Acïn raan de cï döŋ. Ëna laar jam dï. Kë tueŋ ba than. Yïn aliɛr. Raan kï an cɔɔl. Raan cɔl ŋöör. Atɔ̈ kɔ̈k ke dhiɛl bara. Tiŋ de ku ye. Ye ken akë bara. Kɔc ku dït. Yïn raan tɔ̈. Raan bï a rëër ke ye, ee yïn ba ya rëër bï rëër, yïn ba bɛ̈n. Yen ka an, yïn ba cie ŋadë, ë tɔ̈ tɔ̈ yïn ënë, ku ŋɔ̈ɔ̈r aliu. Yen ka an, yen ke cɔk ŋɔ̈ɔ̈r abï nyin a tïŋ tïŋ man. Raan bï an, tëny bï lueel, yan akut lueel, akut acïn mɛnhde tɔ̈ bï ya dɔc ŋic. Ku na tɔ̈ cï man yïn Bol, ke yïn ka dɔc ë ŋic, yïn dɔc ba nɔm ke gam, ke yen ŋic, ke dɔc gam, yen ku an, rin ke Bɛ̈nydït. Yen a loku ciɛɛŋ, paan Ateny Akuëi, Ateny Akuëi, ku bï röt yöök piny, ku bï yök baai, ku bï yök. Ee ku nhiaar cï na ber bɛ pac bɛ thök, kan wok Akuëi ŋöt wɔ dhiai wɔ ber pïïr cï rin ke Bɛ̈nydït. Kan ku piɛth cï ciɛɛŋ ye thïn, ayï dhiai yen cï thïn, kan bä röt juɔ̈ɔ̈r. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë luɛɛl we cak muɔ̈ɔ̈th we kɔc kuɔn, yen kë jiël wɔ jam thïn ëmën. Ë wek kuɔn ka cïn kë lueel. Kï wɔ cä dhiau en ajɔl tuɔɔc cä ka yïn kïn. Ken ke kɔc jäl mum, ku na cä yïn ŋuan cä man kï looi ku wɔ jɔl a bï ke daat ku jɔl ku lɔ̈ɔ̈r yuk. Ye wɔ duɔɔr ku wɔ jɔl lɔ̈ɔ̈r yuk. Ku jɔl pol. Cän ë yak piɛth. Rin ke wun duɔɔr jɔl. En ë riɛl wɔ pïïr. Paan atënë, paan atënë, wɔ ke atënë. Biu ke wäär cï la, e ku jäl cieŋ cä ku kɔɔr, ku jäl cieŋ cä ku kɔɔr, ye wɔ röt jam, yen wɔ jam wek, wɔ cï wec mïth, duɔ̈k röt ke mïth thii ka tënë, ka ke muɔ̈t tueŋ, yen acïn këdït yen ba lueel, ka ke kek aa kaŋ ke thɔ̈n ke, raan cït man Aliɛɛr, man Aliɛɛr ke raan tɔ̈ ënë, yen ke raan bï ke ya cath ke dhɛ̈ɛ̈r rin ke wun ku wal jɔŋ yen. Yen acïn këdït yen ba la thïn, ba ye kath. Yak neem wek kɔc wulu, yak röt neem, yen wɔk, yen ye de wɔk ke bɔ̈ piny ayen. Raan bɔ̈ yïk toc, raan cɔl paande ke bɔ̈ yïk toc, ke diäär de luɛl ke, diäär ke ruaak ke bɔ̈ ke lɛn wäth ke piny ayen. Ku tïŋ akän ma cuk ke bɔ̈, raan dɔŋ bɔ̈. Yen acï Nhialic ŋoor adäär, Juba. Ke bï lëk ke kɔc jam ke cï jam. We cuk ke muɔ̈ɔ̈th, we cuk ke leec bɛ̈nduɔ̈n, raan Adöl Ateny Akuei. Acïn thaŋda cïn cuɔl arëët, wɔ bï kaar wia. Nhiëŋ ŋɔ̈r Ateny, ku cï caal, ku nyɛ kueen ye cï kueen ke cï thiit, ku cä läŋ Akuei. Cän bï bɛ̈n, abï yïn kamaan, ŋɔ̈ɔ̈r, yïn kamaan, baai, jɔl kɔc kedhie, anɔŋ raan naŋ Akuei, tɔ̈, ë cän, ë këduɔ̈t. Cï raan tɔ̈ kɔc, anɔŋ raan yïn tɔ̈, yen cï riëëu. Cï mony tɔ̈ ku nɔŋ tiŋ tɔ̈, ke nyin duɔl. Yen mama Kurit, anhiɛɛr raan ëbɛ̈n. Yen acï mïth ke bɛ̈n acï ke nhiëër, ke ye cɔl cieŋ. Cieŋ ëmën ka cä yïn ke yïn, nyan acï lɔ baai. Nyan acï lɔ jale. Kek acï lɔ cieŋ, cieŋ cï jɔt. Cï jɔt bï lɔ̈ŋ mamada, cieŋ mamada. Ee cieŋ piɛth. Cä ke cɔl cieŋ. Bï nyaandu bï këde bï thiaak, ku le paan, ku le paan le thɛɛr, le cieŋ apiɛth, ku kɔc aa cieŋ piɛth. Ayï kɔc kuany nyaandu ku yïn nɔm thok ku la thok piɛth. Kɔc cï nya cï baai kuɔ̈c la cieŋ, ku bï kɔc ke paan, ku bï nyaandu yïn kɔn bä rɔt dɔc diaan bä rɔt muɔɔr wei cieŋ. Man wai piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ë cieŋ piɛth cï mama Akurit looi, lɔ̈k cï cök. Ku cieŋ acï dɛɛr, ka cï dɛɛr lɔ̈k cök. Ee cök baba wär ye woi dɔc yïn bï thar ëbɛ̈n. Ku bɔ̈ ku muɔ̈th bï muɔ̈th. Ku dhil cïn bï lueel rin. Wɔ wai piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ee cök wun dot ya, tɔ̈ wɔ wɔ wun thɛɛr. Kë ye paan wën ënë ya, wɔ wai piɔ̈ɔ̈th miɛt. Cieŋ yen ke cieŋ piɛth, ku ya ŋuɔ̈th cieŋ acï ŋuɔ̈ɔ̈r, acï lɛɛr, ee cieŋ piɛth arëët. Man wai piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, mïth cï mama Kurit tɔ̈ go. Ku ja Paul Ateny Akuei wai piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, cän ke cɔl cieŋ, ee tök ka piɛth. Aye bïk cieŋ baai, acïn raan ye ke kueeny, bï luel ŋadï, ye ŋadï, ŋadï, ye ŋadï. Kë yïn ë piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Man mama, shukran, yïn ë ba ye lɛc, yïn nyic kɔc kun ëbɛ̈n. Agut baba lë ba luel shukran. Awa cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke cɔl cieŋ. Yen ke këde bul ëbɛ̈n. Alɔ kɔc la paan Akurit tɔ̈ go, wën paan Paul Ateny, kë raan ëbɛ̈n ë ya jama thïn. Cän kë yen kɔc ya jama, ke ye cɔl cieŋ. Cän cieŋ ku piɛth, kë kuat ë cin. Aman kuat wën ëbɛ̈n abï cin awuɔ̈c. Abï kɔc kuat ëbɛ̈n abï wëi tëëk ëbɛ̈n. Aman an cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ku nyandiɛ̈ atɔ̈ wën ka luɛl nyandiɛ̈, rin ka ŋa kuëi kam. Ku rin ke baai dït ka, ee kë liu wën, ka tɔ̈ ka lë ba lɛ̈k, ba la cieŋ paandu ka. Ku aciɛk apiɛth. Cäŋ cï bï a luel ake, cäŋ man anɔŋ kut ënɔŋ ya cï miöl tök. Ku alɔ ku luel ŋadï cä thiëëk ënɔŋ. Ë ka luel cä Aŋakuei thiëëk, aca yök kɔc cä Aŋakuei. Ku an nyan Aŋakuei, ya cï ɣɛn cieŋ acï wël ca cieŋ, cieŋ ka cuk baai. Wa nyan ka Aŋakuei, wa nyan ka Aŋakuei. Aman wa cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke ye cɔl cieŋ. Yïn na kut yen, ë man ade ku yɔ̈ɔ̈k man ka ca luel a cɔɔk ŋoot cɔɔk thik. Ago döŋ ka cï thik. Mama ku naŋ thik ye tooc. Cï man arëk ke yɔm thukul, ku arëk ke na luɛɛl ë thik. Ku ya kɔn tɛ̈n ke ŋuɔ̈t bï luui, ago na thik ë döŋ kɛn wɔɔk, ke ku bɛ̈n pan mama ku dït, ku lɔ bï piɔ̈ɔ̈th. Ɛn an, ku bä dɛ̈ rin ka wun ku wäär ku jɔŋ bï la thik. Ɛn a cɔl Rachel Aja Abiu, we ca ke lɛc Nhialic kën week. Ɛn ë cɔl Rachel Aja Abiu, Aŋakuei. Rin wun wäär jɔŋ dït acï. We cuk leec, aman de paan ë ŋɔ̈ɔ̈th, cä piɛth dhil wec jam. Wɔ la tueŋ, raan bɛ̈n now, ë pan de ŋɔ̈ɔ̈th, wun Palei, raan ke ba yiɛ̈n nyin tök, ye tik ka ye moc, yï tɔ̈, yïn ka kuc abɔ̈. Acï piɔ̈ɔ̈th arëët. Anɔŋ pɛɛi ënë. Abɔ̈ yï lac. Na ca bɛ̈n bei guɔ̈r, ku luel nɔm, kɛn mïth piɔ̈ɔ̈th. Ku wacde, aca leec, ku akän Nhialic, na kuŋ pïïrde, ku jɔ̈ɔ̈kde, rɛ̈t ka jëk. Ku moc wacde ënë. Alëu ku Nhialic man cïn, man cï wɔ bɛ̈n ënë, ke tiɔ̈ude, ke jai cï rɔt jëk. Ku bä la gum. Raan tɔ̈ tiɔm cïn raan gum. Na ca jäl, cï lɔ lɔŋ yic, cï lɔ lɔŋ. Ë gum wäär can ë muk mïthke. Ku ë tiŋde cï muk, ë tiŋde dhiɔp, tiŋde ɣa. Ku guɔ̈mde wäär tɔ̈ cï tiŋ ënë. Man cï en jäl, athiëk Nhialic, bï luum cï man ciɛɛi ënë, bï la tak kuŋ cucde. Yïn wanydiɛ̈, yïn lɛɛc ëya, bï tïŋ ke dïït, ke yïn ŋɔ̈ɔ̈r ka dïït ka kɔn. Acie ŋɔ̈ɔ̈r, acie mudït ë kuat dhiëëu. Ee ŋɔ̈ɔ̈r guɔ̈p, yïn ka buk ya kan Nhialic man kedhie. Ya piɛc ke dïït, ke kë ba piɔ̈ɔ̈c, ana miɛt bï ŋa jäl piny nɔm, ke bï ŋa dɔm ke ŋɔ̈ɔ̈r. So ɛn nɛ̈ɛ̈r duɔ̈n arou wala yak, ɛn muɔny Palek. Rin Palek akë bɔ̈ Pakɔm. Kɔc jɔl Palek. Ɛn nɛ̈ɛ̈r duɔ̈n Palek. Ɛn bɛ nɛ̈ɛ̈r duɔ̈n raan wut Bɔrɔŋ. Wut Bɔrɔŋ cï röt lëŋ ya. Ke kuan duut. Kon Deŋ Ayen, wut Bɔrɔŋ bï de, raan kɔc Bɔrɔŋ. Kë rou wën. Ale bɛ̈n kë diäk. Ku wɛnydiɛ̈, cɔl Ayen Nyɔk, kë ba thiaak Pakɔm, acɔl Kuɔl Anyaŋ. Ë ban rɔt rëër kënë. So, kënë, lɛc ɛn wek kɔc guiir ënë, ba Nhialic, ba cɔɔl, bï Nhialic döŋ paan, na lok kuɔ̈c, na lok jäl alë, ka thiɛɛk döŋ, döŋ paan, na ke dök cï baai ënë. Ku ye thɔ̈n yïn kënë, mïthkï ku jɔl dhiëthkï, abï buk pial riɛl Nhialic. Wun wa jɔŋ jɔc. Lec arëët. Kaŋda lɔ ke lɔ, aca lueel wën a 2 minute. Aca ye dhiaat, aca ye minute ke diäk, rin wun wa jɔŋ dït ajic. Jamda lɔ piɛth, raan rɔt bɛ̈n now. Ee pan nɛ̈ɛ̈r, Atɛ̈ny da Kuei, Pol Atɛ̈ny Akuei, man tɔ̈ wɔ bï ëköölë. Raan tök ë wudɛɛr, ye tik aye moc tɔ̈, yen ɣa bɛ̈n. Yen ë jam alë ku lueel rinke. Amin. Amin. Ee yen acïn të buk ya tääu. Ee lɛc ku miɛt piɔ̈u. Acän, cï Nhialic raan muk, ku com kuat yic. Ëmën man cïn Ateny Akuei guan gɔ̈ɔ̈r nyin tök. Cïn dɔ̈k wek guan man kööl jäl de. Ku ka ɣɔn dït ë, go kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. Jäl de man, acïn piɔ̈ɔ̈th bɛ miɛt. Yen ke cïn kuande gɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ka cïn raan cïn bɛ̈n kuande. Ee yum de piɔ̈n apiɔ̈u yum. Ye lɛc ka dhuɔ̈k Nhialic. Ago ŋö looi, ku dhiackï muk ŋɔ̈ɔ̈r, ku muk akëër, ku muk adöl, ku bï dhiɔp, ku buk Nhialic bɛ ya lec ke kedhie bï kuɛtken aa wään yï. Ɛn Kuɔl Ateny Akuei, an tiŋ Dɛɛr, yïn cie kak akë, ɛn tiŋ Kun Makuac, wän Kun de an tiŋ Dɛɛr. An cɔl Elizabeth, an Kuɔl Juuk, ka dhuk yï, ku paandiɛ̈, yen ke Dɛɛr. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Yecu, ë miɛt piɔ̈u ke bɛ̈ɛ̈r. Rin ku wun ku awuc jɔl yïn ajï. Wɔ jam ben wɔ cuk ke leec. Pan Ateny Akuei, pan cï wɔ nïm kuur ëkööl yic, we cuk ke leec jam ben cïn we jam. Raan nu ben ëmɛnë, ee raan dït ë Koc, raan de Juɔ̈r Koc, ee rɛ̈ɛ̈r ë Kuɔl Ateny Akuei, Mariɛɛr, Mamin, Lɔu bɛ̈n, Uncle Mariɛɛr. Luel dhaman ë lɔ. Wël ë keek, wek puɔ̈th bɔ̈ wek cï bɛ̈n, ku ya kɔc ke Jɔŋlei. Cï wɔ guɛɛr ëköölë, Jɔŋlei. Wën ë kuc kɔc kuɔn kɔ̈k, wɔ cï tëë piny nɔm abuk lɔ ben, alaŋ kɔc juëc kɔ̈k. Ya lɛc. Ku kɔc, ku këde, ya, kɔc juëc kɔ̈k. Ë bɛ̈ɛ̈r ëkë, Ateny Akuei. Acïn kë cï la, acïn kë cï riääk la. Na ye kɔc jal, jal la tɛ̈n. Pan Ariɛl, ka? Ka kuen Ariɛl. Ka kuen Ariɛl ka. Gɔl Majak. Lɛ̈k. Patany. Atany. Pan Ateny Akuei, cie para. Tɔ̈ wën tïŋ de, nyïïr ke. Abai, akë piɔ̈ɔ̈th luɔi piny abai tɔ̈ cä. Wɛ̈t ëmɛth ken ka kakë. Ya lir Majak. Wën ke lec, ke ka kakë. Atɔ̈ bɔ̈ tënë wɔɔk. Abɛ̈i ke, acï ke tiɛt piny. Pan Akuei nɔm ke pan. Adhik apiɛth. Piɛth ke wek kɔc ku. Na ca dhik, cï mɛnhdu, cï rɔt yɛt pan. Cï miöör, ben ya yï guɔ yï jal lɔ. Ku të cï miöör lɔ cïn ëmën, ë dhil ë piɔ̈u. Yen an, pan Akuei na ye, mɛn ka Beria. Ayin ka, ya rin ka, ku bï ka kueen, ya ka wɛ̈t. Rin kan ke bɛ̈ny ɔ, ke ko cɔl Kony Ariɛl. Ba piŋ wec duɔ̈n. Ë cä riŋ tɛ̈k. Ë cï yen alat ɔ, raan cɔl Awen Akɔ̈k, ë kɔ̈k aa cuɛ̈ny ke kɔ̈k alat. Ë muɔɔn ke ŋö, ke bï kuany. Awën jël bï laŋ ariɛn kääŋ, ba lam ajël bɛ̈n. Jël ariɛn kääŋ. Kë ba ye cɔl ŋadï ɣɔn, ye cɔl raan alath ë run. Yen ko cɔl Kony Ariɛl. Ke wën cï dït ë kääŋ, man ë dït, aya Adöl ë kääŋ laŋ ba kuɛl bɛ̈n, ku lɔ riik laŋ ke kɔn. An jam alë, ë ye bɛ̈n ë Nhialic juëc, ë bɛ̈ny ɣɔn ka dhiɛl kï kuany ë cök ëmën. Ka dït bɛ tïŋ aya, mony cɔl Joŋ Anyaar, ba kɔm, ë bɛ̈ny. Alɛɛc manë, nyande ke cï dhial, Ateny Akuei bɛ̈n. Nyande atɔ̈ ke, atɔ̈ rënë, Aluɛl Doŋo. Acï den kuan thɛɛr Aliɛɛr acï bɛ̈n. A wat amäthkiɛ̈. Wën ë wan maar, Ee nyan, nyan thiin ë den, nyan ë Bärɔm ë döŋ, acï bɛ la bɛ̈i. Atɔ̈ baai, ë jɔl yɔm ë thukul, ke nyan thukul nya ka tɔ̈. Alɛ wek, wek juɔ̈ɔ̈r Bor, ë kuan ku lɔŋ nya, yak look. Yak look. Ë man cï wën wään maath cïn nyan ë döŋ wala bɛ̈i. Ë kuan ye tïŋ tɔ̈ baai. Atɔ̈ jɔm ku tɔ̈ no. Jɔt rɔt yïn ŋic. Yen ke kë nyuc. Kë yan jam ka, yïn wek, juɔ̈ɔ̈r Bor, ayök raan, bï pïïr ë kuan döŋ le thïn. Kën piŋ wek diäär. Acï tik baai bï tiim. Ke ka yen piɔ̈ɔ̈th miɛt. Abɛ̈ny yïn döŋ. Go wën wään maath go bɛ lɔ le nyan döŋ go bɛ ya döŋ. Ë pan ye bɛ tïŋ man. An ca kɛ la. Ë kënë ayan piɔ̈ɔ̈th miɛt, la pan döŋ wa nyan. Ë kuan a riɛk ë kääŋ, acï jɔt kɔ̈u. Ku kuan a luɛl kääŋ, acï jɔt kɔ̈u. Ku kuan ë yuɔ̈r kääŋ naŋ. Cieŋ wään maath, wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k ë yuɔ̈r kääŋ, ku ariɛn kääŋ, ku aluɛɛl kääŋ, ku amiöör kääŋ. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt kuan. Man wek baai, man tɔ̈ ke piny, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th dhiau. Nyan ku jɔ anyaŋ ë, jɛn ata ya kueen. Ye kuan de la cï kuën ë bɛ̈i cï wek baai. Atɔ̈ baai. Kuan kääŋ acï rom nɔm. Wek diäär piɛth ë piɛth, wek ka kɔc jɔ piɛth, ku wek ka kɔc jɔ rac. Na ca thiëk tiŋ piɛth, ke yïn jam, ka cï raan ë yök tim dhoŋ ben. Domi, ku le ku nyic, ke piɛth ke la ke wën cï döŋ ale diëër. En ka jam tim. Man wek panda, acïn kë luelku. Ë miɛt piɔ̈u wai alɛɛc, ku wek mïth wän ëmën cë. Ata nya kueec ë wän maath. Ariɛn, ë ariɛn kääŋ ku yuɔ̈r kääŋ. Bɔ̈ yuɔ̈r ku bïth amin wut yic. Ku bɔ̈ ariɛn bï ku bïth akuëi, ku bɔ̈ akuëi bï ku bïth atɛ̈ny. Atɛ̈ny ë wään maath, ka mïth ke wään maath. Wën mïth ke wään maath. Kë na cä lueel ë naaŋ adï ka, akuc yï ka, ke yï raan. Yen ka tɛ̈ny alɔ tëthiin kedhie. Ku ke döŋ en. Wɛ̈ɛ̈r ë yï. Yakë akuc yï ŋɛ̈n ka. Ë döŋ kɔ̈ric, ku ke niɔp. Raan ë jam, ku lueel ënë, ë ŋaŋ riɛɛr, ke wën ë piɔ̈u, ke piɔ̈u ya tɔ̈ ke. Ku bï jäl tɔ̈ ke, ke cieŋ ke Amerika. Ke cieŋ, ba ku bï yic. Ke mal ka liep, mal ë run aye, ku le ke jäl. Mal piny cï riääk acie kɔ̈ɔ̈c. Yen ke wɛ̈t ke ŋɛk ke lueel. Ë raan ke ba cɔ piɛth, ku acie wok atɔ̈ ku mac ke, wɔ ke mac wɔ wäär wɔ gäk, wɔ wo muc ëmɛn thith, wo muc wulë. Ee yom an, acïn kë ben kony kɔc, ee jal aa raan ka laŋ ke kony. Man, ee kony ka luɛɛl. Bï ŋɔ̈r atɛ̈c tëde ka. Wën nyiëër ka kuɔn, wek ca leec rin ke bäny. Jɔl Bor an, cï thök. Ka ke nyuɔ̈th ke week, wek ca lɛ̈ɛ̈r, wek ca lɛ̈ɛ̈r, wek diäär, wek ca lɛ̈ɛ̈r. Ke kɔc cɔ piɛth, aa week. Wek ka bɛ̈ɛ̈i cɔ raan rin ke bɛ̈ny. Uncle Mariel, ku le jam piɛth cïn ye jam. Jal ya bï kok, adhie yïn de wakɔ̈u. Të ben wɔ la thïn ëmanë, aa kɔc thiääk kenë wɔɔk, paan tɔ̈ wɔ thïn, ke rɔt family, abɛn ŋa cï cɔɔl, John Maluak, ke kɔc ke bï ke bï cɔɔl, raan töŋ ë paanë, ya raan thiääk kenë wɔɔk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, wɔ cï bɛ̈n paan yen ye paan rëër kɔc ke paan wään maath rëër ke thïn. Yen kek abuk kek cɔɔl, kek acï ke gɔ̈ɔ̈r ke ye family of Akera, ye monyde yen bï bɛ̈n, wala ye tiŋ kë ba yen tɔ̈ ba yen bï bɛ̈n, ke yen ka buk cɔɔl manë. Min Ayuki, are you there? You are highly welcome. This is your chance. Lec Nhialic, ku röt jɔt rac. Röt jɔt ku röt Abdu, Abdu, Abdu. Ba pamar. Aba. Saka. Kamera mo wor mo. Le wɔ nyuc piny. Today I'm extremely very, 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 very happy. Aluel kööl amit piɔ̈u, amit piɔ̈u, amit piɔ̈u, amit piɔ̈u arëët. To see this number of people in my home. Të cɛn kɔc juëc ëbɛ̈n paandiɛ. Nyiɛɛr ke cɔl Aloc Grace. Aluel cɔl Aloc Grace. An aya wun Gaŋ Mathkany Madau. Aluel ë raan ë baai tënë ke tik. Wun Gaŋ Malaco. Aluel raan ë baai ke moc. Cï luɔ̈ny ya Kɛɛr Francis. Aluel ë cɔl Akɛɛr Francis. Ɛn tök pek ë kum pek. Aluel aliu manë. Ajuël wun wɛŋ ë rum ma ba party gaŋa. Aluel we cak loor wadhie. Ba kɔn ë ŋa, ba kɔn ë ŋa wun wɛŋ, ku piɔ̈n ka kum bï wun wa ma tiɛŋ. Aluel aca te thok ye ŋa ye ŋa, we cak loor welcome wadhie. Alek röt baam ë polo mec yu kum wun wɛŋ. Aluel Nhialic ya lom wo thiëëc wadhie. An amïth akuany kaar man. Apol acuec ma cie. Aluel Nhialic akar bï leec manë. Yen ka paŋ yen gaŋ piɛn piɛn ka leec gaŋ. Can ë kuɛi mɛn kɔc bɛ̈n paandiɛ. Ku ba kuany wun wa. Aluel ba Nhialic ë, ba dac jɔt. Ku nɔɔni opɔɔrë mi dɔk kɔrɛ. Aluel ë cï rɔt thɔ̈ɔ̈ŋ ke cï kɔɔr Nhialic cam lɔ thɔn ë. Yen ma cɔl gaŋ miɛr wa dɔk bärë ba wa. Aluel wɔ kɔc wɔ lɔ thɔn Nhialic ba wa da. Ŋe tiɔk tic ma mɛ wa. Kë cie wɔ lɔ da cï ku thol piny nɔm. Cï nɔɔni a thïn ke do jɔk tic mɛ. Aluel athɛn dït, ku jɔl lɔ yen luɔi de ye thol. Leo ɛn. Ayï ku lɔŋ bï Nhialic thiëëc de nɔn de. Jël amïth apuɔ̈u, omin, ka thiën pa tëny jël ma diët, ma röt baŋ kɔn ɛn cï wɔɔk mi ɣok kany. Aluel wun atëny akar wa leec kë cï en bɛ̈n tënë. Kɔŋ wa döŋ cï ŋuɔ puɔ̈u wun. Aluel maŋ wa cin da. Ku puɔ̈u la cuëc mi guɔk mi ɣok kany. Aluel Nhialic ku leec kë cï en kuny ba bɛ̈n tënë. Ku nöm mɛt kï guɔk wan ducu wa kï jɔm akï tï wɔ wan wɛŋ wa tï acel. Wa yuku löŋ ya ram kɔc paan bï ke muk. Yï lek amɛɛr ama wa bï lek ënë. Löŋ bï wɔ löŋ. Luɔk ke bï wil piny wɔn wala ënë bï gäk yï lek awa cieŋ. Ale wa cï nɔm, wa cï nïm maar baba da. Dɔŋ. Dɔŋ ëtï. Wan ka wa cï ka dɔŋ koni. Ku bï ka dam ŋö ma thën jël otimu. Alo jël wɔ ka lɛ, abuka mapur buka ta ke cia thën dït looi. Ɛn ayo miɔr wan bɛn wa kuany yök ka wɔn wa tï. Alo ke cï looi ɛn mapur buka ya looi adan. Atën jël tï piɛth ma pol. Alo ka cia thën dït ke looi aka ke piɛth arëët. Wek amuk kɛn ë tiën tï wɔkɔ. Aluel ë mïth ke man atɔ̈ piny. Döŋ kaŋ ë Sudan. Aluel kɔ̈k atɔ̈ Sudan. Muk kɛn ë kï Uganda. Aluel mïth kɔ̈k kɔ̈k atɔ̈ Uganda rɛ̈n. Kuɔny mu akï kɔ̈k ateny diɛ̈. Aluel ë piööc ku wëidiɛ̈ mïth ke wɛ̈ɛ̈r. Ku kuɛɛt kuɔny madïït kï piɛth ma thɛɛr. Ayeku leec në mum piɛth cï mïth ke muk. An ba cï kï lɔk mum akoc. Aluel acï kɛ bä lueel. Amïth apuɔ̈u daŋ tucu mi kuany kaar kï mi piɔ̈n ka luak wuɔɔr ame akï ke yɛk yuëëk ka bär në mi kuc. Aluel wek aka leec wek kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n ku wek aka loor bɛ̈n cï wek bɛ̈n tënë. Apuɔ̈u matɛɛk, ku nam maber, ku dɔk maber, ku wulek pi wuɔɔra apuɔ̈u. Aluel wek aka leec, wek aka na piɛth ku bäk jɔl apiɛth. Thank you, thank you. Wɔ cï kɔc leec, kɔc ke paan tɔ̈ wɔ ke thïn, man ya Kera family. Raan bï bɛ̈n, ka bï John, thiëëk bï cɔɔl, ë raan thiääk kënë wɔɔk, or jiranda. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, yen ayuk kɔɔr can bï kɔc kuɔn tɔ̈ ke rɛ̈ɛ̈r kën wɔɔk bïk ya jäl ke mit piɔ̈ɔ̈th, bïk ya nyic man adë ke yen anɔŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r kën keek. Ke yen wɔ nɔŋ wään määtha, Honorable Komakech Robert, yen ka tɔ̈ ke speaker ë Badeke Division, yen alë bï bɛ̈n ku bï kɔc ke area kënë bï ke bɛ̈n represent. Honorable Komakech, you are highly welcome. Wuri mabɛɛr, wuri tɛ̈ ba cool. Anɛɛr la wan LC1 në charity ka jɔ rueny. Aluɛɛl raan representative LC1, aluɛɛl cï tïŋ kënë cï lɔ nɔ. Nɛn cä röt döŋ pɛɛi. Aluɛɛl ë dhil jal. Wëëkiwa ma ku piɛrwa kï cam me cuïny. Aluɛɛl babada, ku wɛ̈t amɛth puɔ̈k. Lukuë ë ruɔ̈m wu ma pat pat. Aluɛɛl ku kɔc ë kanitha. Communities. Ku kɔc ë community. Sudan. Community South Sudan. Kacïɛl kï the host community. Ku community duɔɔr. Ye acan kï puɔ̈i wu. Aluɛɛl ë gam ke bä wɔ kɔn leec. Bï kuany kaar wu. Bɛ̈n cï wek bɛ̈n tënë. Kuëë mathiën. Buku bɛ lɔ. We have virtually not come to mourn. Aluɛɛl wɔ kën bɛ̈n buku bɛ̈n diaar. We have come to celebrate. Wɔ ke bɔ̈ buku bɛ̈n, ku miɛt piɔ̈u wën bï wɔ në. I know this mzee. Aluɛɛl babada anyiɛc. He lived here for some time. Aluɛɛl ë rɛ̈ɛ̈r tënë baai. Usually when I pass here, I find him seated. Aluɛɛl tɛ̈ɛ̈n ënë ayï bï rɛ̈ɛ̈r piny thar. Very humble man. Aluɛɛl raan piɔ̈u arëët. And when you look at the time he was born and the time he left us, Aluɛɛl tïŋ thaŋ ë bïï ye ku thaŋ ë jiël ë. 80 plus. Aluɛɛl nɔm 85. It is a very rare happening in Uganda this Aluɛɛl röŋ ka acie ke dɛɛr Uganda na. Very rare. Aluɛɛl röŋ ka acie ke dɛɛr. We want to thank him so much. Aluɛɛl wɔ ayuku leec yen. As we celebrate Mzee's life today, Ku wɔ rɛ̈ɛ̈r në. We have come to emulate the good deeds he has left. Aluɛɛl apiɛth ken cuk bɛ, apiɛth ken ke cï ke looi, ake yuk bɛ̈n, ake yuk bɛ mɛɛr, ake bï wɔ miɛt piɔ̈u. I want to thank those who traveled from abroad. Aluɛɛl kɔc ke bɔ̈ ënɔn bɛ̈n ka wɛc ë, aka leec. Mzee left us at a time when the country was in a lockdown. Aluɛɛl babada ë jäl, ke lockdown ë tɔ̈ Uganda. And there was virtually nothing we could do big. Wala cï kën lëu buk looi. Because transport alone was a problem. Ku transport ë däŋ, däŋ rɛc arëët bï raan jal aɣeer bï bɛ̈n tënë. I want to thank the Sudanese communities who are here. Aluɛɛl South Sudanese community ɣɔn ënë, aya ke leec. For joining hands to see that Mzee was sent off in a very dignified manner. Të bɛ̈n të South Sudanese bɛ̈n të bɛ̈n ënë, aya ke leec bɛ̈n cä ke bɛ̈n, buku bɛ lɔ̈ŋ babada. Meka kagamente. Nyin akuma. Amer foy Sudanese magiti kany tutwal. Junubin tɔ̈ ënë aya ke leec. Wun ŋeeu jɔma dori kany, ŋeeu bule wa ma gilwongo ni Aguni. Aluɛɛl wek kɔc gäär weny kɔc ke cɔl Aguur tɔ̈ ënë. Kira gi yeno kede Ugandans wa gi Sudanese. Lɔ ye ke wɔ ruɔt staff wɔ Junubin ku duɔɔr ënë. Amer duɔɔr apuɔc piɛn i kien luɔk ënë ŋɔ ber ka mako ki kien piny i piny nɔ yela Sudan nɔ. Aluɛɛl lɛ̈k wek aka leec wek Junubin, min ka Aguur bɛ̈n yuk ke dɔm tënë bɛ̈n acï mɛn jiɛɛm cök cuk kɔn tïŋ thïn. Amer apol nyuc tutwal pi miyo pwony maber ki bulu. Aluɛɛl mɛn kɔn bɛ̈n aya ke leec në piööc piɛth ye ke mïth ku kuɔ piɔ̈ɔ̈th. Weda amer aciek bulu ma gï thikany ni ka inɛn mukeli ni kwan. Aluɛɛl wek ca bɔ̈ bï adäŋ, wek aka lɔ̈ŋ na ye thukul bï tënë ke thukul kuany cök. Gin me arïö ma myero awaci. Aluel ke rɔt ka ba lueel. En eni kare ki kare wabedo ka nongo koko mapol ki bot Sudanese community. Aluel, wɔ ke col wɔ yök, complain tɔŋ Junubin. Kare okene kit a interacting kede ki communities ma megwa. Aluel wɔ ke jam wan ke wɔ Junubin. Kare okene kit a ki treating kede wun ki odi yedi pa gamente. Aluel lon ye wele treat, ya. Pan akem ka akuma. Kare okene kit a ki handling kede wun ki gäi kuɔny ye ma pat pat. Aluel lon rëër wek thukul ya, lon tɔ̈ mi kuɔn thukul. Koko wano mapol. Yïn cuk yök juëc arëët. Lu members mukɛn bɛ gï bɛ̈ɛ̈r ni dɔ̈ŋ, kë bä gï rii kany dɔ̈ŋ gï lak kɛɛr me duk anyuɛɛni me Uganda. Aluel jäŋ gɔ̈t të gɔ̈u tënë, ayï kɔɔr ë bï ID Uganda bï kë bɛ̈ɛ̈i biic. Mapol ku nɔŋ national ID. Aluel kɔ̈k ID Uganda cï kë yök. Mukɛn ë kë mak cɛl kë kë gaŋ kuan identity card bï pɛ̈u duk wä kum bei. Aluel mïth kɔ̈k thurɛ kënë ke cï ke dɔ̈ŋ thok wël yiic, ku ID den akën bɛ̈n bei. Pɛn cïk me Uganda. Aluel löŋ Uganda. Yiëk ya nyuɛli mɔi kɛn ma pɛla Uganda, me cɔɔne, me nɔŋ nationality me Uganda. Aluel ke raan cie Uganda, na yï löŋ Uganda ye gam, bɛ ID de bɛ bɛ̈ɛ̈i bei. Ŋat mɔ kë kɛn ma winyo cuiny, ni wɛn cɔɔne, duk anyuɛli me Uganda. Ka de rii Uganda ma rɔm mwaka 20, ke tɔ cïk wac kede. Iŋeyo vernacular, and vernacular ba cïk wac ni ɛn aye lɛc muɔɔr. Aluel löŋ Uganda, gɛɛr raan cï gäu Uganda në nɔŋ ruŋ ke koro, ayï löŋ Uganda ye gam, bɛ ID de bɛ bɛ̈ɛ̈i bei. Cïk bɛ̈n mɛrɔ ni proving ni yen period di. Aluel yɛn aŋa ye löŋ aye kɔɔr ɛrɛŋ bɛ nyuɔɔth man yïn raan piɛth. Na nɛn awɛc wuni kin luɔk ënë ma wa mako ni la Sudan mɔ pe ye. Lueel ŋɛc ca lueel nhiɛɛr, ni bï bɛ̈n yuku dɔŋ ke aguɔ cï muɔny Junub cuk yuth thïn. Ke ma cï pe ni wan aguɔ rɔm kum wa. Alueel aguɔ awɔ këdë ŋɔr ëtï. Pe dak nhiɛɛr wa registering yen, me mɛc ku aguɔ ma diëëd. Alueel acï tiɛɛr buk mɛn Junub buk gam ID, ku rɔ wel ke aguɔ yɛn Uganda cuk kɔɔr ënë. Procedure ni bobo, ento kare ki kare ka inɛn ŋak ma miɛro ka o an abed cɔk kany. Aluel procedure bïn ka ID bïn ke bɛ̈ɛ̈i bei. Aluel ë thaai ë lɛɛr, ku akɔɔr adäŋ aluel rɛ̈ɛ̈r ë thiɔ̈kë. We bï guiding wun, wek jɔ ma miɛro duk anyuɛli me Uganda, ku koŋ koŋ, ki lak ku duk anyuɛli me Uganda. Aluel we bï wo kuɔny adäŋ, we kɔɔr bï ka Uganda, bï ka ID bï bɛ̈ɛ̈i bei, we bï wo kuɔny, ba ID ya, ka kɔ̈k kuɔn ba ke bɛ̈ɛ̈i bei. Cawa bï tim abɛɛr, ku ye apiɛth ku kany, ku na lɛc ni la cuec me polo, ku mec cï wun gum. Aluel në kë cie thaŋ de lɔ, yak gam ba kɔc, gam ke ba kɔc, ba kɔc ëtënë. Akoi. Shukran. Ee yen speaker, ba dege. Ɛn ë do introducing an. Nyiɛɛr Komakech Robert. Aluel cɔl Komakech Robert. An la wan luak me Kanyagoga. Aluel ee yen speaker ë Kanyagoga. Dege la Yibin City Division. Ë ba dege la Yibin City Division. Ki kuja an adoro council, yo the legislative arm, parliament me ba dege la Yibin. Aluel ba biäk de akuma, yen council, yen bɛ̈ny council, ë ba dek la Yibin. Apuɔyë ba. Aluel ya ka lec wedhie. Thank you. Raan bï bɛ̈n now, bï cïn thaŋ de lɔ rëëc. Raan bï bɛ̈n Aluel Dogo Anyaŋ. Raan bï bɛ̈n, acï bɛ̈n, ku wɔ bï jäl lɔ, raan Duk County, Twic East, Bor County, Panda Kur. Aluel, welcome. Ane bï Jɔŋlei, wɔ ke bï wɔ tic an, ku jɔl an ye wën ye, wɔ ke wɔ diäär ku ke diäär. Yen wun wɔ Jɔŋlei. Nyan ke ke bï nin ka nɔŋ paan, wɔ ke thiɛk ke thïn tök, ë thïn tök ë cak tïŋ nɔŋ Maria raan ŋic. Wɔ ke thiɛk ke thïn tök, ë thïn tök cä la thiëŋ ke dhil wɔ ya. Lakin ë cï Maria lueel. Ë la yen ka yen piny cï ŋic wël mïth ke piny ke Jɔŋlei. We ca ke leec yï, cï wɔ we yök kuöc ku miɔɔc ku nyan nyan ke ku ku. Ë ya cɔl acïn kɔc ë guur. Awɔ ke jam yök yïn wɔ laar ku ku cïn bɔ̈. Go lele, nyïc ke akëde. Ë la yen ka can ke jäl de yök ca thöl lɛɛr ë nyïc ke. We cïn ë wään yïn yet yïn ŋa we nyïc ke. Yen ke bɛ̈nydït. Athiɛnyda, yen ke kɔn nyan ke thiaak, Ber ba bɛ nieu bɛ bɛ̈n. Ber ku nyan kɛ̈ɛ̈da nieu riɔl, ber bɛ bɛ̈n, ber jak paande. Mɛnh, yen ka ye wɔ bɛ̈n du ku wo yök. Mɛnh cɔl Duɔ̈ɔ̈r, ka ye wɔ bɛ̈n du ku wo yök. An ber piɔ̈u niɔp. Ku lan ber piɔ̈u riɛl ë tök riëëu, mïth ke ken aa jäl ë cök. Yen ke cam yɛn cï mïth ya. Ku riɛl ë tök riëëu ke manden ka cie ku ke mïth. Atɔ̈ wën cï dɛn an, kë cɔl acie kë tïŋ kɛ̈ɛ̈c nɔn. Ëmɛn, tɔ̈ ke liɛɛn yen ka ca yen, yen ka tɔ̈ ke liɛɛn. Wai wɔ ŋö kuën wun, wai kuan ke ŋö cal bï tök cä ma. Ee nyan kɛ̈ɛ̈c ke ka bï woi buk ka bï ŋën piɔ̈u lan ben mɛnh ke päl wei. Mïth ke aa diäk, ku mïth ke aa diäk, ya nyïïr ke rou ku mɛnhden. Acä nyïïr ke rou ya ku mɛnhden. Yen ke tän tɔ̈ wɔ piny. Yen wek kɔc kuɔl ke paan Bor. Aye wek kë cuk ke yöör tënë, yen ke tän tɔ̈ ka je tïc ya. Läŋkë paan nyankë, läŋkë mɛnh, ku yöŋkë muk wɔ nhial, yen ke riɛɛt awadhiɛ mɛnh ka cï wɔ röt kan ë ke. Mɛnh cɔl ŋɔ̈ɔ̈r. Läŋkë yen riɛɛr, aku cï ka thiic yen ken ke puɔl, aku ka thiic cï nyiëëk ke yen ke puɔl. Yen ka yïn apaan nyaku lɔ këdu cam yïn naŋ nyanku naŋ rɔt. Na ye nyanku cïn këde ka cïn kë cam. Läŋkë në keek, ku läŋkë në nyanken ku yök ke wëët ku ya piŋ, ka cïn kek wën cï meth lueel. Athiɛɛi Nhialic piny. Na lok wënde acuk jam ku lël ma kɔkɔ, kuar acï ben. Lël nɔm jɔl nai. Ku yï cïn man kööl në mïth makuc. Lël nɔm cɔl nai ku wɔ bï jäl piɔ̈ɔ̈th aa miɛt, na riɛl ëtɛ̈ɛ̈n, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th aa riɛl riɛl. Yen ke caŋda na tɔ nyan ke yen, kan piɔ̈u riɛl riɛl. Ku apiɛŋ ku piɛŋ wɔ ka dït, ka cï bï wɔ röt wɔ yic, rin ke piny. Ku yen ë kënë, yen ë ka thɔ̈n wek arëët en ke cök kan ajɔt, anyan ke bï ŋic nyin, ku bä ŋic nyin aya, ku bä mɛnh nyan ke ŋic nyin, ku kɛ̈ɛ̈rku Nhialic, ku Nhialic ke bï dït wɔ, apiɛth cï man ë wɔ ë liɛm ë meth. Nhialic ke bï dït ye wɔ ke yen akan agen, kan ka agen de Nhialic ke bï wek kuandɛ tïŋ cïn wek ke mïth cïn. Kan ka agen Nhialic ke bï Nhialic bï cuɔt wek agut bï kɔ̈k bï kɔ̈k. Paan cï riääk aye Nhialic aye yen ya bur man yiël wek ke cil ka cït. Bï cil ka cït. Akuɔ̈c paan agoor, la tueŋ, paan akuën adït, kuën akuën mïth ke diäk. Bï cil bï bɛ luɔk ka juëc. Acïn tëdɛn dɛ̈, cïn tëdɛn dït dɛn dɛ̈, ke ŋa ke luel ke diäk ke ŋa ke. Yen wek kɔc ke jɔŋ lec, ai wek tɔ̈ luel ŋäkë wɔ. Wɔ cï tuɔɔk ke guɔ wɔ, wek aa ke guɔ duut tueŋ, cie wɔ ke guɔ tueŋ. Aguɔ wek aa ke guɔ duut tueŋ. Yen këdiɛ̈n, ka yɛn ka, läŋkë në keek, mɛnhdiɛ̈ tɔ̈, mɛnhdiɛ̈ lɔ ye. Mɛnh cï tek yen ke paan nyin thïn. Läŋkë yen ya dëk thiin cɔl Gäi, Gäi Manuel, ku cɔl Gäi Aluɛɛl. Läŋkë yen ya dëk bï kërë bï mɛnh Manuel bï kuɔny. Ke thukul de le wuk ke jɔt. Ke dït, läŋkë mïth ke cï, mïth ke mïth ke kuɔ. Cak kän wek rin ke wun wä. Amen. Ye rin kun kua ku jɔŋdït ayic. Ke yen, baŋda ye döŋ cï kuur arëët, we have less than 10 minutes. Ku ka ben kɔc cï jam thïn ke ŋuan, ke bï rɔt jäl teek, tak thiin cï döŋ. Raan tueŋ ba cɔɔl, ë raan de Duk Keek, bï duɔ̈k ke rou, abuk ke mat yic raan tök. Duk County, nɔŋ raan tök den tɔ̈, yen ka bï bɛ̈n, bï jam ë nyinden yic. Ku bï raan Twic lɔ ke juëc rɔt, bï raan Bor County lɔ ke juëc rɔt. Twic ye moc, ye tiek ke raan. Abo. Rin ke Bɛ̈ny. Amin. Cï Nhialic paan nhial ku piny acï ku leec në yaköl. Ɣɛn ala piɔ̈u yum arëët dït. Aköl alɔ baba nyin jäl, aka tɔ̈ Sudan. Na ɣɔn ka ca bɛ̈n apiŋ ka tɔ̈ piny në Juba. Ɣɛn baba Atɛ̈ny dït man adë ke cï nyin jäl. An cï piɔ̈u bɛ̈n dhiau, ku nyiɛc man adë ke Nhialic abï kɔc duut piɔ̈u. So an lec Nhialic, an cï bɛ̈n bɛ̈n, ku aca bɛ̈n yök ke cï kɔc ke duut piɔ̈u, ku acï wo bɛ̈n duut piɔ̈u ëbën ke wo kɔc ke guru. An cï kɔc bɛ̈n yök ke piɛth, ku en kën ke cï wo nïm bɛ maan në ëkööl. An lɛc arëët dït. Yen babada arɛ̈ɛ̈r kënë wok agut cï mama Akurdït, aa kɔc piɛth arëët dït. Tɔ̈ ke babada ku mama Akurdït atɔ̈ ke mamada arëët jiɛn ë mën ë tän baba Atɛ̈ny dït. Aa kɔc le wok ke piɛth yum arëët, rëëtde, ke wo kɔc ke guru. Mamada ku babada aa kɔc piɛth arëët dït, aa nyic cieŋ arëët kënë kɔc. So yen acïn këdït buku lueel, kë buku looi, Nhialic bas yen ka buku leec. Acan bï ke mïthken cï ke kuɛk baba Atɛ̈ny dït bï ke ruɔl. Yen ke ke buku lɔ. Buku wɔ piɛth wën ëbën buku cï kuɔn cï ke bɛ̈i baai tënë. Buku ke tɛ̈m piny ku bï aa ke piɛth yen bï wɔ nïm aa maan. Ku bï jal baba Atɛ̈ny dït bï kɔ̈ɔ̈c, ke en kërë ye kööl ë ciɛl la. Ku yen ee ke piɛth ëbën yen ka bï wɔ cath thïn acïn kë buku bɛ piŋ ke loi röt ke ye kërac. So wo bï läŋ arëët mama Atɛ̈ny dït, ma baba Atɛ̈ny dït ku jɔ mama Döŋ. Bï mïth thii kɛn tɔ̈ piny America, bï ke ruɔ̈n arëët dït. Ku bï wën thiinden ë cɔl Ŋɔ̈r cï bɛ̈n, bï Nhialic, bï ca dhuk rɔt miäk bï an aguɔ̈p, ku bï mïth ke la yök ke run keek. Yen ke ke bï wo jam thïn. Ku yen acïn dɛ dït bï wo la thïn. Ɣɛn, acïn dɛ dït bï wo la thïn. Kë tueŋ, ee ŋic cieŋ, ke wo kɔc ke gul yen ke ke tɔ̈ wo thïn. Acan na yeku wo thoŋ ma, ku buku bɛ̈n kë cït kënë, ke wo tɔ̈ ke wo ŋic cieŋ. Kë cɔn bï kɔc röt aa kööm të nɔŋ ɛn kë cï bɛ̈n ke ye kërac yen ke ke ye kɔɔr. Kë mandɛn ɣɛn an mit piɔ̈u, ku kɔc cï bɛ̈n ku an lɛc kek arëët dït. Mama Atɛ̈ny dït acï mïth ke cï ke nyiëë piɔ̈ɔ̈th. Mïth ke mama Atɛ̈ny dït wek, wek yïn mama Akurdït, mïthku aca ke nyiëë piɔ̈ɔ̈th. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. Yen anɔŋ ka juëc aa ke kony, yïn Ŋɔ̈ɔ̈r. Ka juëc aa ke kony, aa ke wo cït ke kuc ke kuany yic, ku ke wo kɔc ke gulu. Aye wo ke piɛth la yum arëët dït, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. Kakun ba ke ya looi abï ya piath arëët dït tëdun tääu ë thïn, acan anɔŋ ka ya ke kuɔny kɔc. Ku raan nɔŋ ke ye kony, yen ke ya raan ë Nhialic piŋ. So usra mama abï kɔ̈ɔ̈c apiɛth kenë usra baba Atɛ̈ny dït. Abï ya këpiɛth, cï man ka juëc cuk ke lueel na cuk ke piŋ. So yen acïn dɛ dït bï wo aa la thïn. Nhialic anɔŋ ka juëc ke luɔi wo ka can wään thɛɛr. An abɛ̈n nyin baai, an acï nyin bï bɛ̈n bɛ̈r kuiit. Ee këthiin bä rɔt riɔu. Can ɣɔn thɛɛr ye raan thou paan ë Jiëëŋ, paan cï raan thou thïn dhät, wën cï raan ë ye rëëtic. Na ye kueer tëëk thïn, ke kueer aye nak ke bï kɔc tëëk tëtï, ku cï kɔc be tëëk bei. Ku mandɛn ka piɛth cï Nhialic ke luɔi ɣok, mandɛn ka ke mät acï ɣok ke bɛ̈r riɔ̈c, mandɛn të nɔŋ ɛn thou. Na cï thuɔɔu bɛ̈n, ke wo mɛt ala buk ya raan tök. Ee kënë aye wo piɛth la yum amɛn, wo cï bï bɛ ya dhiau arëët dït. Acan na ye wäär thɛɛr, ka cïn tiŋ rɔt ja jɔt ku bï ja kɔ̈ɔ̈c kɔc nïm. Tik aye guɔ̈ɔ̈r riɔ̈c acan bï kɔ̈ɔ̈c ŋɔc nɔm. Ku mandɛn Garaŋ Mabiöör acï wo liu kueer. Akurthi ku aye ke thieth mandɛn ku nyuc ku thïn ke wo ye diäär ku nyuc röör ala bï ku nyin thöŋ. Ku thöŋ jamda. So wo piɛth la yum acan ka juëc kuɔn ke liu cï Nhialic ke luɔi wo, ka ye wo ke piɛth miɛt arëët dït. So kɔc abï ya tɔ̈ mat yic aya, agut cï kööl tök, ɣɛn acïn dɛ dït bä la thïn, an cï kɔc lec kɔc cï bɛ̈n. Ku ɣɛn an cɔl Mary Col Akɔc. Thïn cä gam. Nhialic kenë yïn. Raan bɛ̈n, cï man ë cïn ë lueel, ë raan ë Twic East, ye moc, ka ye tik, ke raan ë Twic East, cï thaŋda döŋ cï kuur, ë but teek, ke raan ë bɛ̈n yï cök, ku raan ë bɛ̈n, raan ë bɔ̈ yï cök. Raan ë Twic East tɔ̈. Acï raan Acï raan wɔ bï lɔ në Bor County. Okay. Twic East. Minute 20 wa tɔ̈. Okay, wɔ bï lɔ raan Bor County. Raan Bor County, ŋa bï bɛ̈n? Ka ŋoot raan ë Twic East wek. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Yen acïn raan cï gɔ̈ɔ̈r yen ku luel ake ŋɛɛ yen ka bï bɛ̈n. Në raan wën yen cï rɔt yök, cï rɔt juiir bï bɛ̈n jam, yen ka kɔɔrku. Yöŋ ë wɔ time yï wɔ ye cɔl lɔ bɛ̈ny. Në raan cï rɔt jɔt yen ka kɔɔrku. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Yen, rin kiɛn cɔl Mary Riäŋ Gäräŋ. Paden, ke kääc ɛn den, ake diäär ke Bor County ke ka cï bɛ̈n, buk lueel ba nyinden, ba kɔ̈ɔ̈c nyinden ë cï rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen, wɔ cï Nhialic leec arëët. Këriëëc ëbɛ̈n, en a, kë yen Nhialic leec ë ya thɔn ë raan dït cï manë, puɔ̈n atɛ̈nydït. Ku na ye thɔn ë meth, raan kën thiëëk, ɣɔn raan kën mïth ke cuɔɔr, ka cïn köön kɔn ë leec, ya wɔ lec Nhialic. Because ë ya ŋö? Ë ya dhiën ë piɔ̈u në raan kën paande kuɛɛr. Ke na ya atɛ̈nydït, ke wɔ Nhialic leec acän bï nïn ken cï ke looi në piny nɔm bï ke lɔ thön paannhial, ë ya ke lääu. Cän acï cieŋ arëët ë piny nɔm, ku bï Nhialic bɛ lɔ cɔɔi mɛn jöt, bï bɛ lɔ cin ë tëtï. Ɛn jiëë raan ɣɔn ë kɔc ëtën ë baai ëtën, paandiɛ̈ athiɔ̈k ëtën. Ëna athiɔ̈k paandiɛ̈ ke kööl an cï bɛ̈ɛ̈i arëët, an cïn acök, an cï paŋ acä tɛm. Go ŋö looi, guɔ käŋ ke rou guɔ ke yök. Anɔŋ pɛɛi, akuɔ̈c ye pɛɛi nïn dï, pɛɛi de ŋuan. Na jɔkë la lɔ̈ŋ, go Sunday lueel, wɔ bï lɔ̈ŋ ë Mama Mary. Bï Nhialic bï bɛ̈nyduɔ̈n ë nyaai. Guɔ dɔm ke tök ku luɛɛl kënë ka ye Yecu lueel ka ye wɔ pial jɔ yiic guɔ nhiɔɔr tuk ke nïm ku lɛ̈ŋ kek aa. Na la bɛ̈n kanitha, kan bɔ̈ ku yɔ̈ɔ̈k baba atɛ̈nydït en, an kɔm arëët. Ja bɛ̈n baai tën acän ɛn acie dɔc päk ke acï bɔ̈. Go lueel nyan dhuec, lueel ca bä ya kɔm arëët wëlë. Lueel kënë thii, guɔ lueel ku ba thii nɔŋ ŋa? Ye kɔc bï wëu, go lueel ku na wël abuk. Guɔ ya ta, cän ë jam kɔc dït. Go lueel wën abuk cï la nou kënë thii. Guɔ lueel awën abuk akɔ̈k ababa, go lueel ku cie wën abuk kë tï. Guɔ jam maar ke ke wën cï mïth luɔi ɛn kanitha, guɔ lueel awoou. Yen an ë thii. Ku thaar de Nhialic na gɛ̈u ke ka bï yiɛ̈n a rin ke Bɛ̈nydït. Ëtɛ̈ɛ̈n, në ke nïn ke kɔ̈th, yen acä bɛ rɛm buɔɔr thɔn ë kakë tï wën cï bɛ̈n jam ë nyin de paan de Akëric. Cïn bï bɛ̈n, ku looi ŋö, ku ler apaan akïm kën wën abuk bɛ̈n. Yen aya lueel athiɛɛi ɣɔn acun atɛ̈nydït ɛn. Ɛn ke kë cï cök pial. Acï Nhialic acï looi, kɔc dït aye guur nɛŋ athiɛɛi. Yen athiɛɛiden ɣɔn cï cɔt ɛn, aya dɔm ke tök ku kë cï mïth aluɔi ɛn kanitha. Wën apiɛth bï ke ya dɛɛt kueer. Na wäär jiën, ke wɔ cï lɔ paan akïm. Thaa thiinë, go jɔɔr ku lueel ka bï lɛɛr amämic, bï la laac. Go awën la ye bɛ̈i, ke bï ku bɔ̈ ku jɔ tɛ̈c akenic, go akëër, go adön go yup. Go lueel ajam wɔ adön akï, na jiɛɛm ke adön, ka cï jam ke raan dɛ̈k ke röt. Go adön go dhiëëu wïïr, go lueel, ya kën, go lueel cï jɔ guɔ lëët ke kën ŋɛŋ lɔ. Lueel man pën ɣɛɛr ye ŋa bä dɔm wek, ye ka cï go guɔ lëët ke kën ŋɛŋ lɔ. Lueel atɛ̈nyda kueer cï thiëëc, ajën, ku atɛ̈ny nɔŋ këden cï waan, abɛ̈i ke mïth abä ke bɛ thiëëc, cɔɔt ŋɛk bɛ̈i ke bä bɛ thiëëc, ye ŋɛk lueel bɛ̈i ke bä bɛ thiëëc, ku lueel bɛ̈i ke nyan de wën yäär, bɛ̈i ke yäärda, yäär moon ye bä bɛ thiëëc, rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Yen atɛ̈nydït ee jën ke ɣer piɔ̈u, ke lɔ piɔ̈u guɔ̈u në kuande guɔ̈u. Ee jën ke lääu arëët, ee raan töŋ de kɔc ke jën ke lääu, thonde kënë tiëŋ ë ye guɔ̈u, man jiën en, ku ka ŋic ajën. Akë ye kɔɔr bï waan, ee yen athiɛɛi guöŋ aye kɔɔr bï waan kuan yic, ku ka cï nyääŋ week rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Yen atɛ̈nydït acä thiɛɛi cï waan. Ë ya dɛ̈ŋ alec Nhialic, ya dɛ̈ŋ raan cɔl Daruka Akudït. Ke mïthken ke ku wɛ̈u akëkënde ka ye lueel apiɛth, ku kë nhiaar arëët ke ɛn Mary. Mama Akudït yïn ŋɔ̈ɔ̈r, abï we yiën kɔ̈th athiɛɛi. Wek we cï Nhialic ke lɛɛr piny de Amerika, ku kë looi tënë baai tënë, aye luɔ̈i we. Yen wëu kuɔ luɔi ke piny de Amerika, acït ka muk wek akutdït ku amuk wek ke baai. Ayï de raan wën jam ku lueel ndeŋ paan ë Dongor Anyaŋ ë yï Pacɔ̈k, ɣɛɛr piɔ̈u acie bɛ lueel ke tɔ̈u cuɔt yic, aye lueel ke cï tïŋ. Yen akutdït acï mïthkun acï ke mac apiɛth. Akën aye raan yuɔ̈p week, ku lueel ŋɛk kï tën, ke duɔ̈kkë bɛ piny në puur, yak gam ayïn wek athiɛɛi. Rin ke Wun Wä Jɔŋdït Lajik. Yen wëu ka kiir, wëu ka dun, wëu ka ŋɔ̈ɔ̈r acï tek apiɛth. Ku ayen kuat ëbën aye cɔɔn bï bɛ tɔ̈u. Kë thiindiɛ̈n bä rɔt riɔp ala nyuc. Yen kɔc ke Amerika, aye lueel an, na la diäär thiëëk, ku ka wä nyïïr wäär piac guɔ jäl baai tën, ke wä kuc Amerika, na cï raan la nyuɔ̈th Amerika, ka lueel cï jɔ kör guɔ la dɔm, ku ye panɔm de kën, ku ke kuc thok, rin ke Wun Wä Jɔŋdït Lajik. Yen anɔŋ ë wën nyan paandï, Deŋ Anyaŋ Deŋ Majuc, wäär cïn man tïŋ ke cï niɔp. Go ŋö looi? Ë tik awär Amerika ku le bɛ̈n, bä kuɔn apiu bɛ̈nydu, bï bɛ thiëëk tik, acïn yär ake jɔt wäär kunu tën, ke nïnkë. Go bɛ̈n ku jɔt ɣööt tën ku gɔl anyuɔɔth man ku le Madiŋ lɔ thiëëk keer, ë tik ŋa bï döŋ ke daai? Yen aya lueel ë këdiɛ̈n ya thɔn juɔ̈r koc, ku ye kɔc aa riŋ ë kääŋ. Yen akutdït, bï bɛ ya la tɔ̈u cin ba nyan thiic ka cï lɔ Amerika. Cï piɛth aya dëk na dëk tïŋ nyan thiin dɛ̈dɛn, ku jɔ ya rëër ke ye jal lueel amama cï wär wän adï. Kën ka ya riëëu dï, ku acïn raan de puɔ̈th thiëëk ke kën taŋ. Rin ke Wun Wä Jɔŋdït Lajik. Yen aya ye ariɛmdiɛ̈ kën ya tök. Ɛn abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cuk leec, raan ëbɛ̈n now, wɔ cïn thaak ë thök, wɔ ke bï thök thaak ë tem, ku thɛɛr ku acuk ke tïŋ yiic. Kɔc bï jam, yuku jai jam ë nyicku, wɔ jam out of time. Raan ëbɛ̈n, Alɛ Atem Twi East. Dɔc bɛ̈n, thaŋ jiɛɛm wɔɔk acï thaŋ, thaŋ puɔth bïn wɔ bɛ jam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Wek kɔc cï guëër ëtënë, wek cak lec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen. Kë yen tɔ̈ ba lueel, ee yen ŋɔ̈r atɛ̈ny ka ba lɛ̈k këdiɛ̈. Kë yan ŋɔ̈r lɛ̈k këdiɛ̈, kë cɔl raandït, ku cï rɔt muk, cï mïth ke dhïïth, ka la bï ka ye, aye door, man yï ŋɔ̈r. Ŋɔ̈r atɛ̈ny ca lɛc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na cï rɔt dhiëël, aca bɛ̈n wundu nɔm, ë ka ke piɛth arëët, rin ke Bɛ̈nydït. Yïn kuan da tɛ̈ny apëi. Wɛ̈ɛ̈c cï wuɔ̈r ë duɔ̈n, acakï kuɛɛr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee kënë aye wɔ Nhialic leec. Kë ye tɔ̈, wäär thɛɛr, ka ye lueel alɔŋ, na cï me lueel ëtënë wën. Baai, an ee jiël ɣɔn. Paan dan ë wël Ajiëŋ Majiëk bɛ bɔ̈dït. Na bɛ ye bɔ̈dït, an cï bɔ̈ ku yo, raan akuɛr alë, ku kuɛr raan alë. An bï wëndiɛ̈n cööc ɣakö, wa ja tïŋ guɔ riɔ̈ɔ̈c. An cï bï tëëk ë tɛ̈ɛ̈lic roor, ë dhilic roor, ë rin ke Bɛ̈nydït. Alɛ la bɛ̈n, ke ke ya thiɛɛi. Ee kucku, na cï ka thiɛɛi, thiɛɛi de raandït lɛ̈k piɛth. Aman week, wek panda tëny akuëëc, ku ca bɛ̈n jiɛɛm ɛn, ka thiɛɛi abï döŋ tënë ku ka bï wäl, abï Nhialic abï wäl week. Kërë rou, akur dɔŋgo, ke wën lueel bï ke bï tënë, ee yiicde. Ka ya ke bɛ̈i, ka ya ke bɛ̈i, aya kudït aye ke tëë. Ke guiir ɛn, ku lu bɛ̈n. Akudït anɔŋ looi në week, ku ka thiɛɛi, cïn kë cie looi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na cï raan dhiëëth, ba Nyadeŋ kë nɔm piɔ̈u, ku le paande ke paande la kɔ̈ɔ̈c. Na jam acie wën kuɛɛn ë mïthke, ke ke lɔ bï ŋɔ̈tden, abï cï la ka bï cï aliɛɛt ë baar, rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la jik. Ku ke piɔ̈n ë mamade, ke jɔm man, acie ku tëk ëtënë, ka tëdït, abï lueel ye ŋa ku akuur, abï lueel ke ŋɛk, oh, baba, yï bï thiëc, ka thiëc wok. Ku akuur dɔŋgo, ku nɛn ë wëu ya ke bɛ̈i, aya akuur ke pɛr piny tën, ku ka ye ke të gul ëbɛ̈n, aka cïn raan cïn en miëth akuur dɔŋgo, rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la jik. Man yïn akurdït, ee ke Nhialic abï muk piɔ̈u, yïn bï lɔɔr, yïn bï nɔm tiel ë nhiëm ɣer, ku yïn bï ya gäm thok. Ku kuandu, kuandu wëi, kuan ë thïn, ku kuan ë tɔ̈ yïn thïn, ku kuan ë dhil yïn thïn, acïn kë ben nɔ̈k, athiɛɛi abï tɔ̈. Rin ke Bɛ̈nydït, na le bɛ̈n ke thou, thou aye ya kërac ɣɔn, ku ke ya dhëëŋ ëman, cie bï röör ëbɛ̈n, cie ŋö kënë, kë riëëc ëbɛ̈n, atɔ̈ ëbɛ̈n. Babada, babada, abï wä cie yen kënë, bï kɔnyde, bï raan ë diɛɛr thuɔɔu, acïn kë bɛ̈ɛ̈r thuɔɔu looi, thuɔɔu ee yak dak, ee yak piɛth arëët, ee nɛn dhëëŋ, cï man a thou daai man. Man Majaŋ Agɔt athou athɛn. Awan thou. Ee bï nai nɔm. Alaŋ Majaŋ nai nɔm. Ku tɛ̈ɛ̈u ke ye tääp. Ku jɔ raan jɔ kan nɔm. Ee bï ya pɛɛi. Go thou, go thou acï bɛ ya thou. Ee kë yen ëbɛ̈n, ee ya thiɛɛi. Ka thiɛɛi bï ye raan. Cï man tɔ̈u ë tënë, man athiɛɛi gup, ku bï waan ë paanë, abï la ka bï dït, aka bï dït, aka bï aa kë dït gup. Kë ye tɔ̈, wën cï lueel, na ku dït, aye, mïth aa nɛn mɛn thiin, ku yïlë, ka yï kɔc nɔm. Akurdït, akurdït. Akurdït, akurdït. Ku yen cï mat tɔ̈ ënë tëën, ye ŋa tëkë yen, ee tik bï ee nyan bï kɔ̈u dap, ku bï ku tëëu yecin, ke ka bï aa thiɛɛi në ŋic, rin ke Bɛ̈nydït. Amanë kënë, ayuku thɔ̈n nïn wɔ kɔc jam, rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït la jik. Acïn të dït paan le tïŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. We cuk leec. Wɔ cï ben thök, we ca lueel në raan cï jam, man a jam out of time. Raan bï bɛ̈n now, ë chairperson South Sudanese community në Gulu, Juac Ajak. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Ke ka ye rin kï ka wën cak apïïr. Ë cɔl Juac Ajak. Wek kamaan ke bɔ̈ ɣän wai wedhie, we cak muɔ̈th, wak ke kemic, wak ke South Sudan, wak ke America cï man ŋɔ̈ɔ̈r, cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Agut ëkööl bï we dhuk nhial. Ke tɔ̈ an cï bï jam arëët. Akuëndït aŋiɛc kööl ɣɔn tɔ̈ ɣɔn baai tën. Atɛ̈ny Akuëi, I mean. Ɣɔn aŋiɛc aye dɔc rëër ëtɛ̈ɛ̈n. Yen akööl ɣɔn jiën nyin, ke ka jiën nyin cï man awën cï Aliɛɛr abɛ̈n guiir. Ke kööl jiën nyin ë gäi. Abaai akën thiäŋ ɣɔn, ye dhaman ɣɔn. Ku dï cï baai thiäŋ ku kïn, kï ma ɣɔn thou en thïn. Yen raan cï kënë, ku cï thou, këde nöm kɔcke, ke ya, ee bï Nhialic ë dhuöör lɛc bï lɔ tääu tëpiɛth. Të wën ee Nhialic kɔc lɔ tääu raan cï piny looi nɔm, cï man cïn piny looi nɔm. Kënë, alɛɛc, ŋa dhuk Nhialic ba tɛ̈nydït bï lɔ tääu tëpiɛth. Të piɛth ë Nhialic kɔc lɔ tääu thïnë. Ciɛn, yen, ëmɛn ë lueel kɔc aa lɔ ke tääu tëpiɛth, ee ya lon ca kɔn looi piny nɔm, yïn ka bï nɔm lɔ tëpiɛth. Ade raan looi lon rac, ku ka lueel bï lɔ tëpiɛth yan, ku ka cï bï lɔ, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Na ye luui këpiɛth, ke yïn ka bï lɔ nhiaar yan ë dhaman. Na ye luui kërac, ke yïn cï bï lɔ lɔ. Ke wɛ̈ɛ̈r yen, wɛ̈ɛ̈r cï raan dït lueel cï man wään, ka ler Majak bɛ̈n, ë bɔ̈ ku nyuc kënë wël ënë, ku jɔkï jam ka ke raan dït. Ë wɛ̈ɛ̈r acie kë määth ë cï raan dït jän ku dɔ̈ŋ raan, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Ëmɛn ë wɛ̈ɛ̈r awën cï ŋɔ̈ɔ̈r lueel, aa cï këdäŋ riɔ̈ɔ̈u wën, mai ka cï liu të wën, ka kɛn ke cï ke lɛ̈k yïn. ka cï ke lɛ̈k yïn, ke ka ka bä ke muk apiɛth agut ë kööndɛ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Paandɛn de Bor, ku ye tök, ku de nyïïr akɛc kuc, ke yïn ë thiëëk. But ëmɛnë, abï lɔ piŋ luel acuk yï luɔny thiëëk, alë wok ë kɔc ku wok ŋuan, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aka bï baai akɛ̈ɛ̈k ëmɛn, ka wɔ yï këdäŋ yic, abï baai lɔ kɛ̈ɛ̈k, ku raan tök ba de cin man, ee thiëëk, eeŋa ye, aye paandɛn ë tui, ka luel ayï cï thaai wiu, ku na ye, aye yïn ë tök yïn ë thaa wiu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na de rɔt tiŋ dedu, ba bɛ̈n a yï tënë, ku tiŋduön ë tëtï, ba ke yïn ë cï bɛ cɔɔi tök, ku nyïïr akɛckun ka tɔ̈u, nya ke nɔm aa tik, mɛt tɔ̈u ke ka de cin man, nya ke nɔm tik. Ku jɔkë waan ëtënë dukë be jɔl lɔ, can bïk lɔ rɔm, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc kuɔn kï, akuc ke bɛ̈n ë dhamandɛ, të cïn raan dhiëth abï thiëëk dhiëëth, ku kën atɛ̈nydït, ku kën caan piɔ̈u miäk, ke ka cïï bï bɛ̈n, rin ke Nhialic. Ku na cï caan piɔ̈u, ka de mɛnh thuŋduön bï lɔ bɛ̈n ë thaade, ku luel kɔc kuɔk atɔ̈. Kënë, ee ke lek yïn. Ku ɛn amï jäl de raan kɔɔr amïn të wën, Nhialic kënë week, ku Nhialic kënë ɛn. Yen wec chairman South Sudanese community, Gulu acuk leec, raan bɛ̈n man, ku yïn ye thökda, ë wän mäthda, nɔŋ tɔ̈ de bï lueel. Lubambe, Aradusu, Enenu. My name, I call Kinyera John Bosco. Ka rin ke cä piŋ. I'm just here within this division. Luel ɛn tɔ̈ paan thiin. I'm staying just near somewhere there. Luel kuɔn ke thiɔ̈k arëët wan week tënë ya. But where I'm staying, Të rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn. I'm almost surrounded with the Sudanese. Aluel ɛn cï gɔl piny kɔ̈k wei wedhie. You know, when I say a Sudanese, Aluel Sudanese. Don't just look at me wrongly. Aluel duɔ̈n ɛn kuɔc tïŋ jam ɛn Junubin. I call Sudanese because we were the first people to come to Uganda. We are all Sudanese. Aluel kek aye kɔc tueŋ bï bɛ̈n paan de Uganda. If I'm not failing my history, Aluel acal. Then I remember very well that we all came from Bahr el Ghazal. Not so? Aluel ka nyiɛɛi wä ke bɔ̈ Bahr el Ghazal wadhie. So now we are together Lo wä tɔ̈ tök wadhie. To mourn for our father here. Aluel bu dhiɔɔk. This mzee, I used to find when he's seated somewhere. Every day when I pass here, I always find him there. Aluel atɛ̈ɛ̈k aya tïŋ tënë, atɛ̈ny dït ke rɛ̈ɛ̈r. And this Jaja, I always find her also around here. Aluel ku daai dït aya dɔc tïŋ tɔ̈ tënë. Always I ask for something to eat in their language. Aluel ɛn dɔc thiic kë ba cam nɔŋ keek thoŋden. When I find her, I just said, "Lodi." Aluel aca yiëk aluel loide. She responded. Aluel ka dhun nɔm. Okay, with this short time, Aluel thaŋ thiin. There is only one thing I want to inform all of us who are here. Aluel kë tök akal ba lɛ̈k wek wedhie. Mostly, we are getting problem between brothers and brothers. Aluel thɛɛr juëc wɔ mickila yök në wään muth kën wään muth. Which mean we are getting problem between Acholi who came first and the Southern Sudanese who came after us. Aluel so mickila yök ku ai Col ɣɔn ku bɛ̈n ku jam. There are some people who are misunderstanding. Aluel anɔŋ kɔc ë kuɔc lööm. Because I always hear Aluel ɛn tɔ̈ tënë ka thok. That, "Hey, you see that Dinka beat my child. Aluel ca tïŋ. You see this one doing this." Në kënë de rɛc looi. Instead of saying, "You see, that child has beaten this one." Aluel ya mɛnh thii, mɛnh thii nɔm. Because we are all human beings. Wɔ kɔc wedhie. So with that few remarks, Aluel ka thiikë. I wanted to inform my fellow Acholis who are here Aluel ɛn kɔɔr ba Coli tɔ̈ tënë bɛ̈n ba yɔ̈ɔ̈k. That it is very, very high chance today to get time Aluel ke thaŋ dït arëët ëköölë. To stand before the Acholis and the Dinkas. Lok ba kɔ̈ɔ̈c nɔŋ Acoli ku nɔŋ Jiëŋ. I want to inform you, I always tell some Dinkas who are around me there Lo ya dɔc lɛ̈k Jiëŋ rɛ̈ɛ̈r kënë ɛn tïtï. That there's no need of doing segregation. Aluel ka cïn kë tɔ̈ lë ben wïn ya thok tek thok ba bɛ̈i. And we don't want it. Aluel ku acuk kɔɔr bï wɔ thok tek. Me, I stand in before you now here. Lueel akääc we nïïm tënë manë. I've moved so much in Sudan. Lueel acï cath arëët ë Junub. I started from Nimule, Juba, Wau, Torit, then I ended in Yambio. Lɔ thök piny de cɔl Yambio. I came without seeing any Dinka knocking on my head. Alë ka cïn Jiëŋ ka kɔn gut nɔm. So for that case, me, you will confirm from Mr. John Maluak. You can confirm from the other lady there, I don't know her name, but I used to call Mama Sunday. Almost not praising. I'm not praising, but according to me, I think maybe I'm the best actually staying with the Dinkas. Aduel ɛn cï rɔt lec, ku të yɛn a yɔ̈l thïn. For that, Actually, ya yöör rëër apiɛth kënë Jiëŋ. I'm requesting anybody who is here or who are here, when you come to fulfill your needs, you better leave before it's late. If you come to mourn for our father, please continue. What we don't want is fighting, stealing, quarreling. Let's leave the place as we found it. With these few remarks, I think I don't have much to say. Thank you very much. You're all welcome. Yen lueel aye raan ë bɔ̈ bï dhiau në babada, ka bï yöŋ ke tɔ. Ku aye raan ë bɔ̈ de dende ke dɔc ŋiɛc jäl, rin wun Wau Jɔŋdït Ajik. Wɔ cï ben ë thök, wɔ cï Nhialic leec, käŋ cuk nɔ̈k, akë buk bɛ lɔ në akër. Raan bï ben now ë lɔ̈ŋ ke këden akër, ba yen maktamda abun, lon cï döŋ abï John Maluak ja bï lööm, bï lɔ̈ŋda ja thiëëc. Nhialic Yecu Bɛ̈nydïtda. Lɔ̈ŋ baba, baba tɔ̈. Uncle ba Kampala, UHO, shukran, Nhialic Yecu Bɛ̈nydïtda. Amen. Good boy. Ee yen, wɔ cï chance acuk leec, wɔ cï chance acuk leec. Nhialic kenë yïn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wɔ cï bɛ̈n ë thök, buk luɔida buk guur. Yen anɔŋ wɛ̈t cï Robert ku Makec cï lueel ënhial. Kën kënë yen, I wish you it will happen, and we will hope you will follow until we shall get ours. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Anɔŋ kë cï lueel ë kënë në ID, alueel ë kënë yen, alueel ka kuany ku cök atɛ̈ɛ̈u wɔ thïn, man yen abï wek yök. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ba la bɛ̈n, yen luɔi ë jäl adhou, yen ë la bɛ̈n ë thööc yic, ke kɔc rɛ̈ɛ̈r ënë kedhie ke ka ye pastors, bɛ̈n aa priest. Yen acï jäl bɛ̈n ë time den, kek acä kek tïŋ ajuëc. Pa yen, në man thiɔ̈kë, acä wo bɛ cɔɔl ë tök, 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 tök. Ë raan töŋ de priest, yen ka bɛ cɔɔl, ku bɛ priest bï ke bɛ̈n represent, ku ba pastor in charge ba bɛ̈n cɔɔl, ku bï luɔida bï abun bï jäl a conclude. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. One of you should come and represent you all. Barakol. Thiëëc Nhialic pïïr. Amin. Wɔ wädhia wɔ cï Nhialic paan nhial ku piny yen acuk leec. Yen an mit piɔ̈u në ye köölë, në ye lɔ̈ŋ baba Atɛ̈nydït, Kuɔl Atɛ̈ny Akuëi. Wɛ̈t në yen cï lueel kɔc kedhie, ee yic, kë cï looi, agut cï wɔ mïth ke thukul, acï luɔi wɔɔk aya. Yen kë cï looi, kë cït guën ɣɔn many awaar. Ye lɔ ku yïn tiŋ, ku yïn tiŋ. Ee yïn ŋa bɛ cɔi këde yetök? Ku cïn kë cie bɛ̈i Jiëŋ, ku bï aa kë raan bɛ̈n, bï raan bɛ̈n bï nyic man adë kë yen acï luɔi kulu bɛ̈n. Ee Nhialic pïïr. So piɔ̈në piɛth arëët. Piɔ̈n, yïn mama, kë ca looi. Agut cï kɔc kuɔn ya, ee ke ɣɔn yen ë wën wään muk la bɛ̈i kë ya bun bï tääu kë ya lama. Ee piɔ̈n. So kënë, wek nyicku keek apiɛth. Wɔ cï rɛɛn në röt, baai tï. Ba bɛ̈n, ka ɛn cï ŋɔ̈ɔ̈r aca leec, ku Aliɛt Majak. Ka wäär en jiël akuëndït, yen ë ca piŋ ɛn ë cï yuɔu. Ka wäär jiël en, en ka cïn Aliɛt, ka cïn bï bɛ̈n ë tï, ku dun nyin. Yen abï bï tɔ̈u kë cï bɛ̈n. Ɣɔn yen na lui ku taap awu. Ku tën cï wäär aköl cï we bɛ lɔ në raŋ nɔm. Ca them ba Maluak yuɔ̈u kë cï kun kuany. Ɛn daai wek yadë, wäär ë ca tääu live. So wäär yen yï wek ŋäde la laar thöör. Wɛ̈t cït kënë yen cï ŋɔ̈ɔ̈r cï lueel. So yen ë kë piɛth arëët. Yïn ŋɔ̈ɔ̈r, kë cï raan dï lueel, anɔŋ kɔ̈k kɛ̈r ke lueel nhial, ku anɔŋ kɔ̈k cï ke lɛ̈k thïn ke cieŋ. Ë ka ke ka yen cieŋ ka kɔc cï guiir, cït man ka kɔc ke nyic Atɛ̈nydït. Yen ka yï ke jal lɔ̈k luɔi taba, ku man adë kë yen kë cï ya lueel, yen aca akuany cök. Ke cieŋ acä bɛ̈n man adë kë yen ŋɔ̈ɔ̈r, acie Atɛ̈nydït acï caal. Këde jäl bï la bɛ̈n ya. So yen kënë piɛth. Wël aa ke lueel kɔc cïn ke juëc, aba ke jäl a tïŋ. Yï Pacök, Dundït, të bïn ë wään tïŋ, jiël yïn, ka kɔɔr ba wïn tɛ̈c ku ba woi, ba waan wëde. Okay, diäär atɔ̈, cï man tiŋ Aliɛɛr atɔ̈, ku cï man yɔm thukul atɔ̈, ke caŋ diäär, ke wɛ̈t amɛthku atɔ̈, ku tën cï ruɛ̈i kɔ̈k atɔ̈. Lakin yen akɔɔr tiŋden bï piööc, yen ke ye ke kɔc ke jam, ku acie ku yï luɔny thiik ba thiik, lakin akɔɔr tiŋden bï piööc. Ago cuk ke Dundït, ago ke akut, ago ke kaci, ku bï ku piööc këde. O kënë, ee kë ye looi, aman aba ke jäl a tïŋ, ye kënë yen ye yiic. Rin wun guɔ ku jɔŋdït lajik. Wek kɔc ku Gulu, kɔc cï jam, wek cuk kek leec. Kɔc ku të kë cït kënë cï rɔt looi guiir kɔc. Kë yen ë raan aye ca pɛ̈l ke tɔ̈ në yepiɔ̈u. Wek kɔc ku Gulu, mɔ̈ɔ̈k ke ceŋ, ka pïïr, ka luɔi, de mɛ̈n cin mɔ̈ɔ̈k ke thïn. Ɛn ku laar tëde, ɛn jam wek, wek community de Gulu. Ɛn cïn a run ke 7, wan week. Në bɔ̈ ɛn ë pen 16, ku akut cie man. Wɛ̈ɛ̈n man, wɔ cï thöl thok, aye pɛɛi nïn, yï pɛɛi nïn 10, pɛɛi 12, ke wɔ bï dhuk, ke wɔ tɔ̈ në keem yiic tï. Wek kɔc ku Gulu, wɔ dhiac wɔ la yöök laar, acie cïn purtha, ku wɔ bï dhil lööm ë yï thïn, bï wɔ dhil a muɔ̈th, ku muɔ̈th abuk la lɛ̈k week, ku wek la lɛɛc nïïm, ku këpiɛth ca luɔi wɔ buk la lɛ̈k week. Ee Gäräŋ, ee William Gäräŋ ka bï yöŋ ke dɔm, ku wɔ Wɔn Deŋ wɔ bï thök. Yen wek wec wɔ cieŋ apiɛth, Nhialic paannhial, ku we thiëëc. Nhialic paannhial, abï kë cï raan cï luɔi ŋɛk, bï dhiac kë dhuk keek ë dhëlde. Kërtho Bɛ̈nydïtda. So yen acïn të dït wën yen bä la thïn arëët, wël kedhie aake lueel. Ku nyinda kë wɔ ya abun, yen ke can jam thïn, rin cä, ɛn cɔl Jɔn Akɔl, ɛn Yecu Kërtho gam ke du luɛŋdiɛ̈, cï man yïn en gam. Wadhie wac Nhialic paannhial, ku dhuɔl lɛɛc rin wun kua, jɔŋdït lajik. Thank you, Reverend John Akol Mayen. Yen acïn kë bä bɛ lueel, because an mɛnh baai tënë, Ku wɔ bï bɛ ŋot ku wɔ dɔm ku wɔ ye kɔc baai, ke yen ye kë cï lueel ëbɛ̈n, yen ke kuɛɛda kënë, man ɛn cïn bɛ jam. Raan bä cɔɔl ëmënë, Abraham Manyɔk, yen ka bä cɔɔl, ku bɛ bï wek bɛ̈n lɛ̈k thii ku. 1 minute. Abraham Manyɔk abä cɔɔl, ku yen abï kanun abï jäl bɛ̈n cɔɔl, ku bï lɔ̈ŋ bï jäl aguur. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic kën wok wedhie, we our neighbors, ku jɔl a South Sudanese community, join your hand together and you move forward, and God will bless you all. Thank you. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë cï rɔt lueel man adï kë thaar akoor arëët, ke kën bɛ nhiaar bä jam, ɛn nhiaar piŋ arëët awär jam. Ke cï rɔt woi të nɔŋ kɔc cï kën arëk lë bï rɔt yök ke nɛŋ kë jai ɛn, të nɔŋ kɔc ëbɛ̈n ke kaman ɛn ë cɔl Manyɔk Kuany, ɛn ë cɔl Abraham. Wäär ë cï rɔt piŋ në nɔŋ kɔc juëc, ɛn ë cï nɛŋ accident, ɛn ë cï riɛi gut town. Ke en ë cïn Nhialic cï ɛn bɛ̈n kony, cï ɛn bɛ̈n piɔ̈u, but ɛn kën yom apiɛth. Ku gun ë gur en ɛn, na cie Nhialic wäär ke dï cï ɛn dhoŋ, because ɛn ke gur. Acie motor cath ɛn ë aguɔ ɛn ke gur. Bï riɛi nɔm lööny piny, kë cï nɔm riääk. Ke yuɔɔm ɛn ke gur. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kɔc ca cï jam thaar tueŋ awën, cï kɔc ëbɛ̈n, lë ba jam, ana rëk yen bɛ̈n ë cï we bɛ̈n, we ca keek leec në bɛ̈ndun, ku yen ke kɔn ë ku lueel, thaar ɣɔn ë tɔ̈ në rɛɛc, anɔŋ kɔc kɔ̈k, wo ke röt ŋiëc piŋ. Ë yeku lueel ëköölë ke cï piɛth bï kɔc ke nïïm maar. Acie cien miëth tɔ̈ paan Atɛ̈ny lë bï nïn kɔc jɔ nyuc ku jɔ juɛɛr dït piɛth cït kënë looi, but ëköölë acï lɔ̈ŋ tɔ̈u. Cakë lɔ̈ŋ bï jɔ juiir, ke ɣɔn ë ku lueel bï juiir akï ke yen cï jɔ bɛ̈n. Man kɔc ëbɛ̈n acï bɛ̈n bɛ̈n räk akën abɛ lɛ̈k ë wo lɔ. Yen ke ɣɔn ë ye lueel kënë bï ŋɛk cath cämde kë cï ben thiëëc. Ku ɣɔn ka ye kɔc dït kɛɛk. Ye kɔc pɛ̈n bɛ̈n. Athaa ɣɔn në wo jam ana ke tuany atɔ̈u. Kɔc ɣɔn, kɔc ŋuɛ̈n ke yeku keek yɔ̈ɔ̈k ke week, we cï lë bä ke anem. Acï bɛ̈n abɛ̈n ke tuɔr ke dɔɔc, bï ke ke tuɔr. Atɛ̈ny dït en ka kony week ɣɔn, en ka cï we piɔl gup, acie ke cakë looi week. Ai bɛ̈n ke tuɔr, lueel ke thiɛɛn ke wo, yak bɛ thiaan wo ka weekun ke ka yok lɛ̈k week. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Na bɔ̈ bï tïn ka yök cï nyuc, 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 ku tïŋ, tïŋ ke, acï, atïŋ ke thiaan acan bï ke bɛ̈n tënë. Ee miɛt guɔ̈pde, ye ŋa kony, ye ŋa jɔ lɔ̈ŋ ku lueel wëikï ka ku cakï cuar wei ke wëiku. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë ke yen kaar acan ba lueel. Kɔc juëc acï jam, ku cï piɛth acan ba ke cï lueel ba condemn. Ku bɛ̈i kɔ̈k, ai kɔc ke ka kɔc kɛ̈ɛ̈k. Akaar ku ba lueel wo, dhie wo ke kɔc wën ke cï bɛ̈n, acie wo lony thiëëk. Ade ke wo lɔ baai kɛ̈ɛ̈k. Bï lueel jakë thiëëk, ka wo jɔ thiëëk, aliu. Thiëëk ke kë bï, aye tik maar kenë moc, cï be cï man ë kööl wään. Dundït ku kɔɔr tiiŋde, kë ka kɔɔr yetök, ku jɔ cööt ë bä dhiëëth kë tɔ̈c, ken ë thiak këde. Jɔ lueel an, kɔɔr tiiŋdï, ku köör, ku kɔɔr këde, ku bï, ku jɔ lueel ka miɔc kɔ̈u ɣɔ̈k, ku bä kë tɔ̈c bä jɔ dhiëth weye. Ke ŋiɛc ke tiiŋde, ku na ye tiiŋ en bï thiaak ŋɔ̈ɔ̈r, ke cie raan ëbɛ̈n ë lony en, ke ka bɛ lony ë tik, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë en ke kaar acan ba lueel, de Nhialic tɔ̈ kenë week, ku ajuɛɛr cït man ë cï ŋɔ̈ɔ̈r looi, ku jɔl ya mïthke cï döŋ cï man ë nyïïr, ku jɔl ya man mïthke, ku jɔl ya kɔc ke ruääi cï man de Abel Aliɛɛr, yen Atɛ̈nydït acakë thiëëkic. Yen man acï kɔc juëc acï ke ŋic, nɔŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r ke jiëër ɛn, cï ke ŋic man arëk yen kënë ke kuande. Ai mïthke, ku ai mïthke mïthke, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në ye tɔ̈ ya, wek ca keek leec. Abun, ba bï lɔ̈ŋ bɛ looi. Rin ke wun ku wä Jɔŋdït Lajik. Thii jam amit arëët. Awïc man adek pɛl wɔ purtha man ka yek loiku. Ku kek ka ke miɛt piɔ̈u ke ka ke looi kek. Aka raan ëbën amit piɔ̈u, na de ke lui kɔc jam man, raan ëbën la jam. Rin ke Bɛ̈nydït. Wek cä ke leec wedhie, wek kɔc ë Kueer. Ade wɛ̈tdiɛ̈ bän ariɔu ëtënë. Wek diɛ̈ tɔ̈ ënɔm ëtök, ku ka cie këde, acie këde lɔ̈ŋ yic. Ee kë kaar ba lɛ̈k wek, wek kɔc ë Kueer ëtënë. Wën ë cɔɔl ë community, community ë cɔɔl ë raandu bä, bä ku cɔɔl ë raan ë bä, ke en ë raan ë community. Ku la wën cɔɔl ë community, ke ye muɔny lith akën rɔt bɛ jɔt. Cïn tɛ̈n de kën, arëk ë muɔny ë kuany cie jɔt. Can bï bɛ jam nyin në ŋa yic, nyin ë tïïcde. Ku la yen yöŋ muk, yen Manyɔk Kuany. Ma ka cie tïc yith ë muk. Ee geret piny nɔm ye ka muk Manyɔk Kuany. Ka cie tɛ̈n de kën. Ma ka bun. Ë kän ka ba lɛ̈k wek apiɛth. Acie tiŋde. Tiŋ dït tɔ̈u keek ɣäc bä cin, ye lë bä ke jɔ cɔɔl ku bä jam nyin ë këde. Kënë ka wäc tënë wek, wek kɔc ke tïc yith wedhie, duɔ̈kkë be lɔ ë köölë. Rin ke Bɛ̈nydït. Man acïn abun rɛ̈ɛ̈r tën kedhie, acie kë tɔ̈ wën, acie community. Ke kï ka rɛ̈ɛ̈r tën ke röt cie jɔt, aŋickï acie kɔc ke tïc yith. Yen aya rëër aya, acie tïc yith. Wek ë tɛ̈n ke diëëc cï ke ruɔ̈k ke pastor, ka cie tïc yith. Wa yen aya këdun caan ke yak ŋic, raan de tïc yith atɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku atɔ̈ Wulian, ku atɔ̈ nou, yen ka lëu bï rɔt jɔt. Ya be thaa thöl, rin ke Bɛ̈nydït. Ee kënë ka riääk wadë bäk piny wa bun, na cɔɔl ë këde community, ke yï du rɔt jɔt. Ma ke wïc nyuɔɔth ke yïn raan de community. Kë bï rɔt looi manë, ɛn cï Nhialic leec arëët, ca kɔ̈ɔ̈c wenïïm. Ku wïc raan ben aliɛɛr yɔ̈ɔ̈k, yan ke tɔ̈c de. An council de, ee yen ke mac an, paat Bor. An, de run ke thoŋ wan, kanitha de ke tɔ̈ wën, kanitha de legally. Ku yen ka tɔ̈ wään ke ŋadï, ke bɛ̈ny de council. Amanë ke na ca ye guɔ ŋic nyin ke ka bɔ̈ ku rɛ̈ɛ̈r bei kɔc cï ke raan diëŋ ye apiɛth. Rin ke wun wɔ Jɔŋdït Lajik. Kë bï rɔt looi manë wɔ bï lɔ̈ŋ acït ka juëc bɛ ke juak thïn. Kë wën cï lueel, ee ŋɛk nyinde yic. Ŋɛk nyinde yic, të bï ŋɛk lëu thïn, raandan ë cɔl Atany, Paul Atany. Aya lueel, acäkï jam nhial ë tɛ̈dë, buku la yöök miäk paannhial, rin ke Bɛ̈nydït. Kë bï rɔt looi manë wɔ bï röt jɔt, buku lɔ̈ŋ ke wɔ kääc. Rin ke wun wɔ Jɔŋdït Lajik. Wɔ bï lɔ̈ŋ. Wɔ bï lɔ̈ŋ në tiëu de wään mäthda. Paul Atany Akuei, Akuei Riääk. Ari, awai acï ɣa bɛ wään tën. Ku jɔl a public de, abu wɔ lɔ̈ŋ. Ku jɔl a wën thiin awïc cï cär yen ë cän Jacob Ŋɔ̈ɔ̈r, abu wɔ lɔ̈ŋ arëët ya jama. Can yen bï Nhialic, ade kë cï ya lueel të wën, ku lueel ë baai lɔ̈ŋ, atɔ̈u ke kɔc a lik thïn. Ku raan cï ke jɔ jam nhial ëmën, ë wään mäthda, Paul Atany acï kɔc jam nhial ëmën, yï dan arëk ke paan cïn kɔc juëc tɔ̈u thïn, akënë bɛ ŋic ëmën, rin ke Bɛ̈nydït. Yen wɔ bï lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Nhialic pïïr, wun Bɛ̈nydït de Yecu Kërtho. Wɔ cï leec arëët ë kööl Bɛ̈nydït na kɔn pɛɛi nïn 23. Pɛɛi de 11 run 2021. Wo kääc yï nɔm në köölë, yï nɔm yï Nhialic. Paan awundu Paul Atany Akuei, wo tɔ̈u yï nɔm në köölë Bɛ̈nydït, man ca ɣɔɔc në weyiic, ka cï döŋ Bɛ̈nydït. Rinke ka ye döŋ ë weyiic, kë ka cɔl keek në köölë. Yen awundu akɛ̈nyku në cin, cï lööm cï la lööm Bɛ̈nydït, ayï aca luɔi we abï a ciɛŋ, wo kɔc ë atal, ku kɔc ë luui kenë ɣɛn abï a tɔ̈ wën keek. Yen awundu akɛ̈nyku në cin, Ba kony Bɛ̈nydït, ba tääu në cin cuëëcdu, Wun Bɛ̈nydït ë Yecu Kërtho. Abdu. Wo läŋ në public de yïn Bɛ̈nydït, kɔc ke kedhie, cïman ë wënthiinden cï cɔn Jakop ŋɔ̈ɔ̈r atäc, kɛ̈n kun yï cin yïn Bɛ̈nydït. Lɔ̈ŋ Bɛ̈nydït në yen, ku ba kony, cïman ë ka thii kɛn tɔ̈u aɣeer, ba tɔ̈u en keek tëtui yïn Bɛ̈nydït. Wo läŋ ë ye kuat në Bɛ̈nydït, acïn kë thöŋ kenë yïn, ee yïn ë tök yïn Yecu Kërtho, yïn ke kuat, yïn ke ye muk. Acie aa raan tök Bɛ̈nydït ë cï döŋ ë ye kuan yic, ka ye liec apuɔ̈t abï aa raan ë kɔn ciëën. Yen ë kuanda wundu Bɛ̈nydït akën ku yïn, ba bɛ ca puɔ̈t Bɛ̈nydït, bï bɛ ya kuandït. Ke kɔc kääc cï nɔm në ye kööl ë Bɛ̈nydït, akën ke yïn Bɛ̈nydït, ba tɔ̈u en ë keek, ku bäk muk. Awundu ka yï jän Bɛ̈nydït në nyinde yic, nïn kɛn cakë yiën en, Wun ë Bɛ̈nydït ë Yecu Kërtho. Acakë yiën ë Bɛ̈nydït, ku acieŋ ë luɔi looi lon de kɔcken ku lon de Juden. Ku në man Bɛ̈nydït abï ku kan yï cin ba lööm, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, bï bɛ lɔ luɔi ke ye tiëu në yïnɔm. Wo läŋ Bɛ̈nydït të ke kɔc cï guëër ke, kuande ëbën Bɛ̈nydït, ku jɔl amäthke, ku raan ëbën Bɛ̈nydït. Wo läŋ keek Bɛ̈nydït, ba kɔc ku kony yïn Nhialic. Yïn Nhialic de piath piɔ̈u, ku yïn Nhialic nhiaar rinku, yïn cï rinku acï keek maan. Yen wo cï lɔ̈ŋ Bɛ̈nydït, ë ke kɔc cï guëër ke, kääc yï nɔm në ye Mathɛi, në tiëu raan wëndu, ku jɔl raan kɔc ke kuande kedhie, acuk ke kan yï cin Bɛ̈nydït, ba tɔ̈u en ë keek. Wo läŋ Bɛ̈nydït, ba ke kɔc tɔ̈u piny de Gulu, ba tɔ̈u en ë keek Bɛ̈nydït, në riɛɛr ë jɔŋdït duɔ̈r yic, yïn ë cieŋ wën ë kɔcku, yïn rinku ka kën kɔc cuar wei Bɛ̈nydït, yïn cieŋ wën ë wook, ke wo abä köök piny, ku ayeku lueel mu wook apiɛth yï cin. Yïn cuk leec Bɛ̈nydït rëërda piny de Uganda. Yen ba wo juak Bɛ̈nydït nyic, ago la ye kön ciëën, ku la wo nyaai tën, ke yï bï wo lɛɛr ke wo piɛth Bɛ̈nydït, de kë cuk luaath. Wo lɔ̈ŋ paandan ë Jɔŋlei Bɛ̈nydït, në kɔc kedhie, alɛ̈ŋ wo keek Bɛ̈nydït, go aa kanithadu piny de Jɔŋlei. Wo cï dɛ lom liääp yïn Bɛ̈nydït, ku lom liääp kënë ayeku kän yï Bɛ̈nydït, ba nyaai Bɛ̈nydït. Aŋicku ke raan da tër, yen ka cï rɛɛc cuar ë weyiic cï Nhialic. Ku man cï rɛɛc cuar ë weyiic, ayeku ŋɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït ke ba nyaai. Yen duɔ̈r wo ca riɛl röt wa pɛ̈i yïn Bɛ̈nydït, tɔ̈u en ë wɔɔk, ku tɔ̈u en ë pinyda. Piny de South Sudan ëbën cuk kän yï Bɛ̈nydït, ba kë cän këpiɛth ëbën, ba bɛ ca tun thïn Bɛ̈nydït, wo cieŋ riäk riäk ëmën, cïn këpiɛth tɔ̈u kenë wo. Yen ë man ë Bɛ̈nydït, yïn cuk lɔ̈ŋ, jɔk ke kɔc cï guëër, ba thiɛɛiden bï döŋ bï tën, bï riɛɛr ë jɔŋdït duɔ̈r ajik bï döŋ tën, bï kääcduɔ̈n ë yïn piɔ̈u bï döŋ tën, ku nhiëërdu ëbën bï döŋ tën, bï döŋ bï tën Bɛ̈nydït, ba thiɛɛidu bï döŋ baai tën. Yen yïn cuk leec, ba wo ca pɔ̈k na thiɛɛidu, bï cök kuɔn cï döŋ tën, bï ke döŋ ke ya thiɛɛi. Ca wo lɔ në yïn, kääc yïn piɔ̈u, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wo läŋ Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, piu cï ke gem, ba ke thiɛɛi, bï ke la luöi gup kɔc yiic. Thiɛɛi të bï ke thïn, Bɛ̈nydït bï kut, thiëëc kɔc ke yök keek, ku yïn wëi alec athɛɛr, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhiëër Nhialic, muɔ̈l ë jɔŋdït lajik, abï a tɔ̈u kenë wo dhia athɛɛr. Amin. Mac kërë jï lajik ë ŋɛk, raan de muɔ̈th, raan thiaak ke. Yen jɔku nyuc piny, kaŋ yen wala wɔ muɔ̈th röt. Raan anhiɛɛr atï cieŋ luɛɛi yen ke yen ë thiaan ë biäk de piɔ̈u, yïn cuk leec nyɔŋ de wëi de wël de raan. Wël ë rɔt raan bär ë we nyɔŋ në cä wɛc ë kueer duɔ̈ɔ̈c. Yeŋa lɔ röör ke yïn kën bɛ̈n, ke yïn kën wä neem në dɔ̈ɔ̈r, ke yïn kën wä diɛc në luɛk? Awäny cuk looi agɛm ŋuin Nhialic, raan en ke rɔt luaak ye tök le röt abï ya luaŋde jɔk. Le we thiëëc nɔŋ jɔk ye yïn nɔŋ keek, acuk ye lëu yen piɔ̈ndu Bɛ̈ny, piɔ̈ndu Bɛ̈ny. Nhiɛɛr yen ka ye ba puɔ̈ny në piny nɔm në luɔŋ në wɛ̈ɛ̈t Bɛ̈ny, wo ku nyic wɔ dhiɛɛr. Kum de luk amɛn de luk wɔ wei, yen ka yen cöör ye dac ke guëër. Ka ke piny nɔm apen wɔ, päl ke wɔ ke gak ke dhiëëk ku lak wɔ wei, kuɔc cä wɔ röl, nyin wɔ riɛl, cä wɔ ye nyuɔɔth de wɛ̈ɛ̈t Bɛ̈ny, në piɔ̈n cï miɛt, piɔ̈n cï miɛt në wɔ. Jäl ë rɔtdan, bɛ̈ɛ̈r ë wɔ nyɔ̈ɔ̈ŋ në cä wɔ jɔ kueer duɔ̈ɔ̈c. Yeŋa lɔ röt ke yïn kën bɛ̈n, ke yïn kën wɔ neem në dɔ̈ɔ̈r, ke yïn kën wɔ diɛɛn në luɔi. Awäny cuk looi agɛm ke yïn Nhialic, raan yïn ke rɔt luaak ye dök looi röt abï ya luaŋde jɔk. Ë wëi thiëëc nɔŋ jɔk ke yïn nɔŋ